Эрчимнээх уксалар улуута Байанай баттаҕа Арсарга атырбыт күөн күрэстээх Чулуута эрибэрдин эрэлэппэт Хара сүрэх бөрүйэттэн Үйэҕэ эн аатын аттаныа Саханы саргылы Чулуута эрибэрдин эрэлэппэт Хара сүрэх бөрүйэттэн Үйэҕэ эн аатын аттаныа Саханы саргылы Да күндү көрөөччүлэрбит, Хотой канал эрэллээх сурутааччылара бүгүҥҥү биэриибит тахсарыгар өйөбүл буолбут Колми компания Чернышевского 100 аадырыһыгар турар филиалыгар кэлэн турабыт. Бу аадырыска биһиэхэ ханнык массыыналар атыыланаллар эбит диэн кэрэхсиир эбит буоллаххытына, Саха сирин туох баар улахан тыйыс тымныыларын тургутууларын ааспыт билиҥҥи ырыынакка инники күөҥҥэ сылдьар Жак, танк уонна газ массыыналар атыыга бааллар. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэр, уһата кэҥэтэ барбаккабыт, чэпчэтиилээх акцияларбыт тустарына сырдатар эбит буоллахпытына, Саҥа дьыллааҕы акцияҕа биһиэхэ билигин киирэн олорор пикап Jack J9 диэн массыына буолар. Ол курдук кини 2025 сыллаах ыаратылла илик сыанатынан эһиги бу массыынаны атыыластаххытына, Эһиэхэ подарок сигнализация туруоруута киирэн биэрэр. Онно буллаҕына, бу массыына максимальнай комплектациялаах, туох баар сиһилии информацията эһиэхэ таххыаҕа. Онон оттон саҥа дьыллааҕы бастыҥ бэлэҕи түгэни мүччү тутуман, бу кэнниттэн 2026 сыл үүнэр сылга массыына сыаната барыта ыарыырын билэбит доҕоттор. Дьэ онно күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр билигин бу муус маҕан тимир көлө турар, аата Jack J7 диэн буолар. Кини билигин турар сыаната 1 905 тыһыынча, онтон эһиги Саҥа дьыллааҕы акцияҕа сөп түбэһиннэрэҥҥит бу массыынаны 200 тыһыынча чэпчэтиилээх ылыаххытын сөп. Массыынабыт 2025 сыллаах. Онон Лада салоҥҥа кэлэн турабыт. Бу аадырыһа Покровское шоссе биирэ буолар. Уонна бу манна биһиэхэ Лада массыына араас комплектациялара сип-сибиэһэй сыллаах массыыналар атыыга тураллар. Онтон 25 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх государственнай программа туһунан кэпсиир эбит буоллахпытына, ол программа ханнык массыыналар хапсалларый диэн кэрэхсиир буолуохтааххыт. Ол оннуттан УАЗ бортовой, УАЗ фермер, УАЗ патриот уонна Лада Нива үс ааннаах массыыната бу программаҕа киирсэн тураллар. Онно госпрограммаҕа киирсэ сылдьар массыыналары атыыластаххытына, эһиги уопсай бюджеккытыттан 500 тыһыынчаҕа дылы харчыгытын экономиялыаххытын сөп. Легендарнай үс ааннаах Нивабытын бу салоҥҥа эһиги 900 тыһыынчаттан чэпчэтиилээх сыананан атыылаһыаххытын сөп. Араас өҥө комплектацията баар, онон оттон легендарнай массыынаны ыларга түгэни мүччү тутумаҥ, доҕоттор. Оннуттан өссө биир Саха сирин ырыынагар олох инники күөҥҥэ таххыбыт тааҥка массыыналар тустарынан кэпсиэхпин баҕарабыт. Бу биһиги кэннибитигэр билигин танк пятисотай турар. Оннуттан бу массыына үс комплектацията баар. Онон оттон сөбүлүү көрбүт өҥҥүтүн кэлэҥҥит чэпчэки сыанаҕа ылыҥ диэн ыҥырабын доҕоттор. Дьэ онно күндү көрөөччүлэр, Колми автосалонугар массыына эрэ атыыта буолбакка, трактор атыыта эмиэ баар. Ол курдук Ловол маркалаах тракторы эһиги ахсынньы ый түмүгэр дылы чэпчэтилээх сыананан ыллаххытына, навесной оборудование эһиэхэ подарок бэриллэр. Онон түгэни мүччү тутуман, тыаҕа, сиргэ-уокка ханна баҕарар сылдьар ловол трактордар инники күөҥҥэ тахсаллар. 25% чэпчэтиилээх программабытыгар киирсэр УАЗ массыына салонугар киирэн турабыт. Тута ол программаҕа биһиэхэ этэн аһарбыппыт курдук УАЗ фермер, бортовой УАЗ патриот киирсэллэр. Эһиги бу массыыналары ахсынньы ый түмүгэр дылы 500 тыһыынча табыгастаах сыанаҕа дылы чэпчэтиилээх ылыаххытын сөп. Онотон биир, өссө биир акция туһунан сырдатыахпытын баҕарабыт. Ахсынньы түмүгэр дылы УАЗ любой массыынаны ыллаххытына эһиэхэ 50 тыһыынча чэпчэтии көрүллэр. Күндү спорду сэҥээрээччилэр, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлээн тураммыт Колми компания ахсынньы ыйдааҕы чэпчэтиилэрин туһунан билиһиннэрдибит. Сиһилии Өссө информация ылыаххытын баҕара буллаххытына буоллара атаххыбыт нүөмэргэ билсин. Онтон биһиги Хотой устар компанията Уус Алдан киин нэһилиэгэ Мүрү нэһилиэгэр сүрбэх сыс төгүлүн ыытыллар кубокка айаннаатыбыт. Онон оттон бука бары биһигинниин бииргэ буоларгытыгар баҕарабыт. Өйүүргүтүгэр, өйдүүргүтүгэр махтал. Өйүүр тэрилтэлэрбит сайда турдуннар, элбэх клиеннаах буоллуннар. Уонна барҕа махтал тылларбытын көрөөччүлэр ааттарыттан тиэрдэбит. Куораппыт центрыгар Аюнского 10 аадырыска булка баҕараргытын бартын буолуоххутун сөп. Булчут шоп маҕаһыыҥҥа Армитек, Дакмания, Хантерхелп, Стэнли, Гармин, Боафенг, Аркон уонна Рика НВ тепловизордарын официальнай дилерэ буолар. Ол аата производитель сайка турбут сыанатыттан уолаттар үрдэппэккэ аратыллар. Онно бу сыанаҕа толору гарантията киирэ сылдьар. Чөкө битта. Уонна билигин саамай кэмэ буола турар түүҥҥү булка туттуллар тепловизордары, прицеллары эһиги манна кэлэҕит, мантан булаҕыт. Уонна ити барыта 100% оригинал. Аны таһынан элбэх мончууктар, быһахтар, иһит-хомуос, термостар, рациялар уонна элбэх туһалаах тэрил. Итиэннэ булка наадалаах ийэтэ-аҕата барыта манна баар. Дьэ, бу курдук биһиги Уус Алдан улууһугар Бороҕон нэһилиэгэр үрбэх сыс төгүлүн ыытыллар Хапсаайга Федерация Кубогар айаннаан иһэбит. Модун спорт уораҕайыттан судейскай састаабы кытары айаммыт салҕанар. Куораттан бу тахсарбыт номнуо кэллэ. Серафим Терентьев манна иннигэр олорор. Михаил Михайлович Дюкин, Иван Николаевич Птицын, Николай Петрович Старостин. Бу 2025 сыллаах Федерация Кубогар айах. Онно икки күн устата Максим Дмитриев иилээн-саҕалаан ыытыаҕа. Онон оттон биэрии толору тахсарыгар өйөбүлгүтүн каналга хоруттараргытын умнуман доҕоттор. Кытаатын этэҥҥэ буолун. Хаһыс күн баран иһэҕиний? Кубокка Кубога именно хапсаҕайга. Э, наһаа элбэхтэ сылдьыбатаҕым кубокка. Үс, үс төрдүс кубогым болу илэ. Барытын прямой иин көрөөччүм. А так бу маннык бэйэм илэ барыым. Иккис сылбын хубуруччу бардым. Былырыын Үөһээ Бүлүү, быйыл Уус Алдан. Ол иннинэ көтүтэ-көтүтэ. Оттон биһиэхэ сууттааһыммытый? Бастакы. Бастакы да. Э, кубокка бастакы уттааһын. Бастакыбын суттуун. Биирдэ кыттыбытым. Бүттэ. Аннырдык айаннаан эбит уаажык барахха. Дьааҥы дьоһун уола Афанасий Слепцов, республика чемпионатын дойду призера Егор Находкин Хайаанна кэллилэр. Давид Чириков баар. Үчүгэй ба. Кэпсээн саан баҕа. Ээ, янгыт түргэн маа. Аһовай да. Бэлэм үчүгэй. Яра, Дворец спорта имени Николая Николаевича Тарского. Кэлэр. Манна. 2020 иккигэ тэр. Э, үскэ. Хамакс, настрой хайда үлэҕэ бэлэмҥин? Окей, настрой хуобай. Бырааһынньыкты кэлбит курдук ханана Федерация Кубога диэн эн бэйэн өйгөр санааҕар хайдаҕа диэххэ. Кырдык эйигиттэн эмиэ интервью ылыахха. Федерация Кубога диэн сылы түмүктүүр хаамай улахан тэрээһин буолла хапсаҕай өттүгэр. Уоннаттан этэргэ дылы спорт бырааһынньыга. Бары үөрэ-көтө кэтэһэммит, киисилэри көрөбүт. Оннук тиэстэ. Оннук. Кэллибит. Стас. Баабыт да? Да, бу уораҕайга. Хада тута Асен Копырин көрсө түстэ. Республика тыллаах устаа уоттар бата кэлбит. Дэн илэ хаҕалаан Сассын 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 диэхтаах. Дэнник. Иван. Новоиспеченный мастер, чемпион Игорь Манчаары, хайдаа настрой. Дойдугар бүтэһин республиканскай түһүлгэҕэ Халдеевка кыттыбытым буолла да? А, манна шит. Ээ, да? Даа, туох күүтүүлэр бааллары? Мастырдыга. Мастырфын дойдугар кэлэн туран. Ото холобура дойдуга киирсэргэ төһө эппиэтинэс маннык киһиэхэ киирэр? Ээ, миэхэ наһаа киирбэ. Ханнык куһаҕан. Туох хайда бэлэмнээххинэ? Все, барыта тэҥэ. Быйыл ханна ыстаатын оҥордуҥ? Хапсаайга хо быйыл барыта тусту. Чисто тустуунан эрэ дии. Да, кытаат. Яхан чоккай. Все, ой. Просто пуш-пуш, да? Дэгит спортивный клуб төрүттээччитэ. Евгений. Дэгиттэр. Өлөөн өрүөлэ. Лөгөй туга диэхпитин нааданы Лөгөй Баатыра диэн буолар да. Уус Алданда. Хашы, турук хайдаҕай? Все я. Кубокка кытта сылдьыбытын дии бэстээххэ буоларга. Киссена. Өссө кисе кэллэ. Иккис киисим буолар Уус Алдан командаттан. Турук хайдаҕай яаһын үчүгэй буолаҕа он бес. Аа, он бес ровно. Үчүгэй я. Улахан хапсаҕа кытта тутулар хаһан баҕарар туох честь почет уонна киһи ынырык хайыр. Опыт Опытталар уонна уверенность талар кыйталаатахха эгин тэҥэ киирсэххэ. Диэн олох билибин хапсаҕайга кэлэн киирсэрбин. Онно то кубок диэн холобура туох хайдах күрэхтэһииний элбэх киһиэхэ араас Кубок буолар. туох боҕото. Честь и почет была. Бу Салдан дигинен иккис дойдум эме. Осколоҕун и манна бүтэрбитим де. Улахан спортка туохпун бартын манна хаалаатам. Бастакы тренерим Перевалов Петр Николаевич эме кэптини Усалдан. Олейн ыйпыттарыгар разу билиспитим кэлэн кисерге. Дэ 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 дэ. Оннуттан кэтэһии манаһыы буллаа билин ыйааһын. Бестен ыйааһын онтон астын айын Адаратын иккис дойду барта еще иккис үкиэйэ. Оннотон били отборбут эмиэ кубокпут манна буолуохтаахчы. Иккис отбор. Түһүлгэ тыынын бэрэ кэллээн. Барыта хорошее с полезным. Чаката. Дара күндү көрөөччүлэр, то биһиги Уйгу Хирэ Уус Алдан ытык сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Мүрү сэлиэнньэтигэр Николай Николаевич Тарскай аатынан спорт уораҕайыгар сарсын өйүүн кытаанах хапсыһыылар буолуохтара. Аҕыс бастыҥ хамаанда республика чемпионатын уонна уолаттарга Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин түмүгүнэн аҕыс хамаанда сүүмэрдэнэннэр быйылгы сүүрбэ ахсыс төгүлүн ыытыллар кубогы былдьаһыахтара. Оннотон Хассын өйүүн кытаанах хапсыһыылары Хотой спортивнай канал уолаттара биһиги эһиэхэ анаан сырдатан кэпсээн барытын көрдөрүөхпүт. Онон биһигинниин икки күн устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт спорду сүгүрүйээччилэри Хотой канал эрэллээх сурутааччыларын. Хаамай үчүгэй сиргэ киирэн турабыт. Ассыҥҥа үөрүүлээх аһыллыыга хаҥа маастардары чэстиэхпит. Кимнээҕин эппэппит, открытие бараарын. Оннуттан бу Үөһээ Бүлүү хамаандата кубок тоҕус төгүллээх кыайыылаахтара кубогы аҕалбыттар. Кинилэр быйыл кыайар түгэннэригэр үһүс сылларын субуруччу кыайаннар, үһүс кубогы үйэ саас тухары Үөһээ Бүлүүгэ илдьэ барыахтар. Онон таһасын күүстээх киирсиилэр буолаллар доҕоттор. Бу буолар. Самый заветный кубок. Вот хамаанда барыта ылыан баҕар. Ыйааһыннах баайт. Үс үрдэл кубога быһытар. Тобу үйэ хаас тухары хамаандаларга бэриллэр. Онтон бу буоллаҕына улахаммыт көһөрүллэ сылдьар кубок. Бу. Ыйааһына үрдээх. Бу кубокка үс төгүл кытта сылдьыбытым. Бу кубокка дылы тиийбэтэҕим. Онтаар хамаандата кэнтэ иккис буола сылдьыбыт. 12 ыллаахха оҕо этим оччолорго. Аан дойду икки төгүллээх Убайым пока оох диэбит Спортивнай карьераҕа үһүс кубок сырдатыллан эрэр. Атаак уопсайа төрт кубок уһуллубутуттан үсүһүн тус бэйэм ыытан эрэбин. Намҥа, былырыын Үөһээ Бүлүүгэ, быйыл Уус Алдаҥҥа оннуттан эһиил эмиэ хайаатар да баар буолуохпут. Көрөөччүлэрбит тустары. Дэрэ күндү көрөөччүлэр биһиги иннибитигэр сүрүн секретарь хаһыс кубогын буолар Андрея? Үлэлиирин тухары. Аа, амбастыгы. Атак секретариат түтүнэн. Секретариат сүббэ сыллаахха. Тоже бэһис кубогын була була. Юбилейный. Субуруччу. Табилиҥҥи туругунан хас команда аастай мандаты? Аҕыс команда. Аҕыс команда. Бараастылар. Бараастылар. Очоо билин ыйааһын хаалла, онно хэрэби иттимигэ. Оннотон судейскай буолуа, оторуга минем. Онтон ыйааһын, онтон сэрэбий. Сэрэбий хайдах хаамыылаахтык барарый, былырыҥҥы финалистар арахсаллар дуо эбэтэр олох көрдөрүллүбэккэ нууччалыы эттэххэ слепойдук барар Арахсаллар былырыҥҥы финалистар, ол эбэтэр Хаҥалас, э, Мээ Хаҥалас уонна Үөһээ Бүлүү. Олор булаан отчетный нечетный диэн арахсаллар группаларга. Онтон булаан холобура бастакы команда Үөһээ Бүлүү четныйдарга киирэр. Онно туохтары бу түтүгэр холобура талар. Четный нечетный талаллар короче. Онтон икки команда Мээ Хаҥалас уонна Үөһээ Бүлүү талбыттары кэнниттэн холбоон биһэбит хаалбыт туохтары уонна уже Сэрбэй. Дьэ, онтон хапсыһыы хаамыылара хайдахтык баралларый? Бөлөх иһигэр үс киисини толору оҥороллор. Хас биирдии бөлөххө төрт команда буолар, оннуттан үстүү встреча буолуоҕа. Онуттан команда уон киһи, бастаан юношалар, ветераннар, эр дьоннор. Дьэ, оннуттан биир тыын боппуруоһу ыйытыахпын баҕарабын. Былырыыҥҥы түгэнтэн холобура классификационнай очко уонна хамаанда иһигэр сирэй-сирэй көрсүүтэ бөлөххө буолар диэҥҥэ онно хайдаҕый? Ол туһунан ыйытаары. А то өскөтүн холобура икки бөлөхтөн таккыыга икки команда хааллаҕына дии очколарынан тэбис-тэҥ буллаҕына сирэй көрсөһөннөн барар. Онтон үс команда очколара тэҥ буоллаҕына, онно сирэй көрсөһөн хада татабыллыбат, көрүллүбэт, аха, тугунан очконан уже классификационные очки диэн буолар. Онтон классификационный очко диэҥҥэ холобура хас биирдии хапсыһыыга баалынан, хэрэтиинэн кыайбыта уонна чистай кыайыы диэн буолар. Чист холобура чистай кыайыыга 4-0 диэн хуруллар, онтон баалынан кыайсыы буоллаҕына 2-1, 3-1, 3-0 буолуон сөп. Ол 3-1 диэни холобура утары бөҕөс баал ылбыт буоллаҕына Оннук. Дьэ онно то быйылгы кубок кыттыылаах хамаандаларыгар тугу баҕарарын этэй онно хапсаҕай сайдарын туһугар. Оттон быйылгы кубок кыттыылаах оттон итиилэри, үчүгэй киисиилэри, оннуттан чэһини тустууну. Тэрэ күндү көрөөччүлэр биһиннибитигэр Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын представителэ Саха Республикатын хапсаайга бочуоттаах маастара Увар Егорович Тимофеев кэлэн турар. Дэр Увар үтүө киэһэннэн Үөһээ Бүлүү хамаандата тобуоларын курдук элбэх көрөөччүлэр элбэҕи кэтэһэллэр. Куруук Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан икки ыл хубуруччу кубок хаһаайына буолбуккут уонна оттон билигин үһүс төгүлүн хубуруччу кыайаарыгыт кэлэн Уус Алдан сиригэр-уотугар тураҕыт. Настрой уонна хамаанда хомуллуута хайдах аастай? Оттон хамаанда биир уруккутун курдук Онтон оҕолорбут кыратык ыларыйдылар. Онтон сорох оҕолорбут эмиэ былырыын да бааллара, өллөрөө да сыл бааллара, опыттаах да уолаттар бааллар. Ветераннарбыт эмиэ үчүгэйдэр. Онтон эһиил этэҥҥэтэ бэйэм эмиэ ветераннарга таххар буоллум быалаах. Онон эмиэ обновление чугас диye курдук. Элбэх киһи кэтэһэр ветераннарга. Тустуу киир оҕотон эмиэ оҕо көстөн ийэ. Онтон бикке тахха ки эрки турарын тухаратын ки тустаа дьахтаахтын бэйэм эдүүллээх отон биккинен тустан нимити хектерим було. Онтон барыта тэҥҥэ уолаттар настройдара үчүгэй. Онтон этэҥҥэтэ билигин ыйааһыны этэҥҥэтэ аастахтарына оттон аастыныттан бу Уус Алданнааҕы үчүгэй баа тэрээһин көрдөххө олох уровень жесткай. Помост диэн, уот күүс диэн олох тэрийии олох ыҥырык үрдүгү таһымынан бара турара көстөр. Онтон хасыныта этэҥҥэтэ бачча үчүгэй тэрээһиҥҥэ биир ыраах туоллар үөрэ-көтө айаннатан кэллибит. Онтон этэҥҥэтэ уолаттар кыайдына хотунна диэн эрэллээхпин оттон барда оттон ким ким бастыан баҕарбат буолар биһи эмиэ бастыахпытын баҕарабыт быйыл кыайдахпыт оттон кубок переходящий бэйэбит дойдубутугар этэҥҥэтэ хаалларыахпыт диэн мин бука эрэннээхпин оттон оттон ким кыайан баҕарбат киһи диэн суох буо Ким күүстээх ол кыайдын диэбит. Аа, оттон күбү көрдөрүү буолла. Уонна маннык ыйытыылаахпын. То кубок уопсайынан хапсаҕадьыттарга буоллун, тустуктарга буоллун, сыл бүтүүтэ хаамай кэтэһиилээх күрэхпит буолла дии. Уонна то быйыл аҕыс хамаанда буолбутуттан туох анаалаах тураҕын? Эрдэ то 10, 11 хамаанда да буола сылдьыбыта. Онтон билигин аҕыс хамаанда буолан турар. Онно оттон тыҥааһын чааһыгар хайдах буолуо дии саныыгын? Онтон ити билигин осынан ыарахан оҕус балаһыанньа буолаа осынан үп-харчы өттүгэр биэҕэ эмиэ кыратык ыарахаттар курдук любой туохха билигин ыарахан оҕус буо Россия иһиринэн барытынан ин биир организационный да өттүм буоллун транспорт да өттүм буоллун билигин аны кубоктар барыларын биир кэмҥэ туруоран кэбиһэллэр онно холобур ыраах атар дэриэбинэ улууска холобур ыарахан оҕус Оччо маска буоллун, гиилээ буоллун, биир күҥҥэ хас даҕаны холобур биир аҕыйах ахсааннаах тугун биир же спортсменин кыахтаах киһиҥ мас тардыһанап, гиилэ да анньынап, тустан да аппа. Ону эмиэ холобур ити туох биир күҥҥэ туран хааллахтарына транспортировка да түөр олох ыарыы. Оннотон Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар буоларын курдук ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ, оннотон кыайыы-хотуу өрөгөйдөөх дьиэҕитигэр төннөргүтүгэр ис сүрэхтэн баҕарыаххайыҥ. Онтон кытаатан диэн алгыс тылбытын анаатах буолуохтун. Барҕа махтал. Ыйааһын оҥорон, ыйааһыҥҥа киирэн иһэллэр Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата. Дьэ билигин биһиги кэннибитигэр аҕыс бастыҥ хамаандаларбыт быйылгы сүүрбэ ахсыс кубогы быһаарсыыларыгар бөлөхтөрүнэн арахсыы буолан эрэр былырыыҥҥы финалистар Мэҥэ Хаҥалас уонна Үөһээ Бүлүү улуустара бастаан хайа бөлөххө түбэһэллэрин талаллар. Ол кэнниттэн хамаандалар хайда миэстэлэри ылбыттарынан салҕанан сэрэбиэй тардаллар. Онон дьэ барылары ситиһиини баҕарыаххайын, ол кэннэ ыйааһын буолуоҕа уонна сарсын сытыы киирсиилэрбит буолуохтара. Тойон мүрүттэн, кыс хаҥа сириттэн, ситэри силгэлэх Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги харахпыт иннигэр билигин аҕай хамаанда бэрэстэбиитэллэрэ уопсай сүбэ мунньах кэнниттэн сэрэбиэйи түмүктээтилэр. Ол курдук А бөлөххө көрсүһэр буоллулар. Хаҥалас, Үөһээ Дьааҥы, Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара көрсүһүөхтэрэ. Онтон Б бөлөххө Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Уус Алдан, Нам хамаандалара күөн көрсүөхтэрэ. Уонна оттон бөлөхтөрүгэр бастаабыттар Буоларын курдук кыһыл көмүһү былдьаһыахтара, бөлөхтөрүгэр иккис буолбуттар боруонса медалиһин киирсиэхтэрэ. Онон сүүрбэ ахсыс кубок кыттыылаахтары бука барыларыгар ситиһини баҕарыаххайын биһиги кэннибитигэр билигин ыйааһын буолуоҕа биир чаас устата ыйааһыннаны ыйааһыны биир чаас иһигэр ааспатах күрэсчит күрэххэ кыттар бырааба суох. Онон сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик хардыылыыбыт доҕоттор биһигинниин бииргэ буоларгытыгар барҕа махтал Бэри спонсора Колми компания уонна Булчут Шоп компания буолар. Онон биһигини өйөөбүт бу саҕалааһыммытын өйүүр тирэх буолар компанияларбытыгар барҕа махтал буолуохтун. Бу курдук манна уолаттар кэлэннэр официальнай ыйааһын буолаары турдаҕына ыйааһыннарын бэрэбиэркэлэнэллэр. Анараа ыйааһыны кытары ровно тэбис-тэҥ, погрешность эҥин суох. Бастаан манна туран көрөллөр. Уонна оттон манна хамаандаларын ыҥырдахтарына уолаттар тахсаннар ыйааһыннарын официально хамаанданан ааһаллар. Хоту хоһууннара, Дьааҥы уолаттара ыйааһын кэннэ күүс сэниэ эбинэ олороллор. Чай. Легендарный чай. Туох чайы? Имбирдээх. Тыы, ото бу Бу чистая вода. Буола уоттар. Финик иһиллэр эбит. Бу тугуй да? Эй, финик тугуҥ дьэ. Хайа, ыйааһын шөдүк аста. Жулус. Опучу, кучу. Оттон настройдая боевой. Четко команда Пару слов для зрителей спортивного канала Хотой. Хайаттан кубокпыт элбэх сыстыгын ыытыллар. Борҕоҥҥо кэлэн турабыт. Туох анаалаах оноолоох турааны уонна хамаанда туругун туһунан кылгастык. Аты состав толору муаһетте кии алта оҕо, алта улахан кии, биэс ветеран. Команда хомулуута төһө устуктук аастайдыы эбэтэр арый холкоостук буолла ду? Ну ким Сергей Васильевич дьайбыта мин Ата бэйэм үлэбинэн сылдьан бэйэм дьарыктанан баран кэллим. Так сбор иин диэн улаханнык буолбата. Ким ханна сололооҕунан дьарыктанарынан бэлэмнэнэн кэллибит. Тан Мэҥэ Хаҥалас уруккуттан уруккуттан лидердэр ахсааннара киирэр Шарибей быраҕылынна. Шарибей түмүгүн туох диэн Шарибей ата бары да күүстээхтэр. Онон туох да диир кыах ол ким эрэ мөлтөх, оннук маннык диир туох ох баар. Кисэн кыйдахпына кыайабыт, Ким баар кыайыһын, онон бары киисэгэ бэлэммит. Онон быйыл Уоттар да заряженный дьылар. Явнай бу. Уонна быйыл оттон аҕыс хамаанда эрдэтин 10 буолааччы да 11 буола сылдьыбыта. Дьэ билигин онно аҕыс хамаанда буолаҥҥыт кубок иһин киирсии кытаанаҕа. Былырыын былырыын үрүҥ көмүс. Иллэрээ сыл чемпионнаабыккыт. Былырыын бронза. Былырыын үрүҥ көмүс. Иллэрээ сыл чемпион. Онон билигин эмиэ оттон үс иһигэр олорорду. Кытаанахтык. Чэ, мээ Хаҥалас. Ага үчүгэй качествоны ылыахпытын наада. Дэ, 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 дэ. Хас биирдии бары эппиэтинэс олох. Команднай диэн олох атын. Туга халгына атмосферата барда. Чемпион мира да киирэн охтон хаалыан хөп Оо, анныга. Онуктар да баар бааллар. Чэ, онно мээ Хаҥалас командатыгар ситиһиилэри, онно таһасын кытаанах халбар хамсаналары көрдөрө баара. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги бүтэр Игорь Сафарнеев Нам улууһун сүмэрдэмэ хамаандата. Чэ, Игорь, уопсайынан түһүлгэҕэ биирдэ эмит көрөр буола сылдьыбыт, эйиэн хапсаҕай түһүлгэлэригэр онтон бу Фербахсис төгүлүн ыытыллар кубок туһунан бэйэн санааларын, хамаанда хайдах хомуллан кэллэй, оннуттан күскэ кыалана сылдьар буолуохтаах дьабайыл. Таһым хас биирдии хамаанда кыайырды иһин биир булла. Оннук курдук уонна оҕолорбутугар иин туох буолла була сүүмэрдээһин күрэхтэһиилэр. Так, хастааппыт үчүгэй. Отбор нөҥүө быйыл оҕолору таһаатыгыта. Таар да үчүгэй. То састааптары көрдөххө, эр дьоннор састааптара олох таһыччы оҕус, бэтээннэргит даҕаны куһаҕаны биһи оҕолору билбэт буоллахпыт били. Биирдэм күрэхтэһиилэри көрөбүт ол иһин. Онтон туох туһунан ыйытыах баарым. Бэйэҥ тоҕо элбэхтэ республикатааҕы таһымнаах күрэхтэргэ көстүбэт буолан хаалла. Олох били урут этэргэ дылы эйин куруук күрэхтэһиилэргэ барытыгар көрө үөрэнэн хаалбыт. Билигин холобур биирдэ эмит эрэ көрөбүт. Ити туһунан эмиэ көрөөччүлэргэ кылгастык. Atan билигин туох арый туох семейнай балаһынньаннан дии хаду то били үлэлиибин. Үлэ хамнас, дьиэ Үлэ хамнас, дьиэ уот арый улахан уруун тонна оҥоробун тана саас даҕаны эдэрэ хоппут үлэһин кыра биир-икки күрэхтэһиинэн таһыны былырыс гынан үчүгдүк бэлэмнэн баран киссээрэн тохтуур буолбатах. Эрдэ били холобур өрөбүл аайы эбии үлэ курдук да дополнительный заработок курдук кисе буолха билин олох бэлэмнэнэ олоччу бэлэмнэнэ эрэ кисе. Основной күрэхтэһиилэргэ. Хаажык энде даҕаны күрэхтэһиилэрим оччо элбэх кисебетим була. Хаанска кисе, престижный Улахан түннүөдэр. Хорошо. Чэ, нам хамаандатыгар ситиһиилэр баҕарабыт, оннуттан хассын кыайыы хоту аргыстаах эннин диэки баран иһэргитиэр. Чэ. Да, күндү спорду сэҥээрээччилэрбит, биһиги билигин Николай Николаевич Тарскай сырдык аатын сүгэр спорт уораҕайыгар киирэн турабыт. Помоска икки түһүлгэ тэргэнэн сытар. Сарсын манна сытыы хапсыһыыларбыт, халбархай хамсаныыларбыт буолуохтара. Онтон билигин биһиэхэ хамаандаларбыт бука бары кэллилэр, ыйааһыннарын көрүннүлэр. Оннуттан аҕыйах грамм итэҕэстээх дьоннор билигин манна үлэлии сылдьаллар. Онон таһассын билигин аҕай биһиги хапсыһыылар хаамыыларын көрөммүт, хамаанда хастааптарын көрдүбүт, хамаанда хастааптара бука барыларын киэнэ тэбис-тэҥ, онон быйылгы кубок киирсиилэрэ олус сытыытык ааһаллара күүтүллэр, онон тыҥааһын ассын манна олох өрө ньиргийэн олоруоҕа. Үтүө күннэн буолуохтун күндү спорду таптааччылар, Хотой спортивнай канал сурутааччылара, Хүрбэх сыс төгүлүн ыытыллар Хапсаайга Федерация Кубога буолаары бу барыта бэлэм уһугар. буолла. Онтон билигин уолаттар разминкалана сылдьаллар. Сотору кэминэн ытыы хапсыһыылар буолуохтара. Икки бөлөҕүнэн аҕыс хамаанда арахсаннар, түөттүү буоланнар биирдии бөлөххө киирсэннэр кытаанах хапсыһыыны эһигинниитигэр олохтуохтара. Уонна то буоларын курдук туох баар тэрээһин барыта үбүлээһинэ, өйөөһүнэ суох ааспат. Инньэ диэн тураммыт оттон биһиги күндү спонсордарбытыгар махтал тылларбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Колми хааччахтаах эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ кинилэр оттон билэргэ курдук транспорт техника уонна сельхозтехника киллэриитинэн дьарыктаналлар. Саха сиригэр итиэннэ оттон Булчут шоп диэн маҕаһыыҥҥа эмиэ ис сүрэхтэн тахсар махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Булчут шоп маҕаһыын оттон буоларын курдук биһиэхэ сахаларга булка, алка сөптөөх хаамай наадалаах уонна туһалаах тэриллэри атыынан дьарыктаналлар. Что за легенды борются? Ага. Ага. Ага, ага, делай, делай. Оп! Саха төрүт оонньуута хапсаҕай улахан бырааһынньыга, тоҕо диэтэххэ ыһыллыы түмүктүүргэ республика улахан дьоҥҥо чемпионатын уонна уолаттар Эрчимэн Бэргэн түмүктэринэн бу хаамай инникигэ киирбит хамаандалар уһаттары киһилээх күөн көрсүһүүлэрэ бу ытык Уус Алдан сиригэр ыытыллар тоҕуһун аҕыс сыллаах кубок эмиэ манна буолбута. Ол онно Ол кэнниттэн үһүс төгүлүн бу Уус Алдаҥа буолар. Уус Алдан хамаандата икки төгүл бастаабыт, иккитэ миэстэлэспитэ. Быйыл даҕаны оттон хастаап үчүгэй диэтилэр. Оттон ону барытын көбүөр быһаарыа. Уонна оттон көҥүл тустууктар элбэхтик кытталлар. Уонна оттон хапсаҕайчыттарбыт эмиэ бары тобус толору хамаандалар кэлбиттэр. Инньэ гынан үчүгэй хапсыылар ыытыллыахтара диибит. Онон кылаабына судьуйабыт Хакаатар хапсаҕайдьыта Аҕа Республикатын спордун бочуоттаах маастара Петр Никитич Бурцев түгэнинэн туһанан бары хапсаҕайы таптааччылар ааттарыттан эрдэ да буоллар хастан 65 сааһын томточчу туолар. Инньэ гынан төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ кинини. Онон бу кубок үчүгэйдик ааһарыгар кини халайар Будейскай биригээдэтэ үчүгэйдик үлэлиэ, хамсыа диэммит эрэнэбит. Оннук. Уонна сытыы хапсыһыылары биһиги бииргэ көрүҥ диэн. Э, оннук. Бука бары дьөкөрөөрүҥ, истээриҥ. Хапсаҕай диэн оттон халбас харата буоллаҕа. Батын көбүөр быһаарыы диэн. Оннук. Дьэ, махтал улахан. Петр Иннокентьевич, эҕэрдэ тирит. Петр Иннокентьевич Бурсов түһүлгэ хүрүн удьуйата. Хапсыһыылар иннинэ тахсаары маннаттан разминочная зона вот маннык курдук буолар. Анараа билигин оттон уолаттар түһүлгэ тыынын иҥэринэ сылдьаллар. Бочуоттаах иккис миэстэни ылбыт, ол кэннинээҕи түһүлгэлэргэ 25 сыллардаах кубок барыта Дьаабыл оҕону сиэмэттэммит хамаандатанна Дмитрий Дмитриев салалтатынан дьаабыларга итии-истиҥ эҕэрдэ ыҥырыллаллар. Соло түөрт сыллардаах кубок түөрт төгүллээх боруонсата мэдээс кавалера Үөһээ Бүлүү улууһа. Төгүллээх хаһаайына Дэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр билигин А көбүөр хапсыһыылара буола тураллар, уолаттар хаҕылыыллар, оттон уолаттарга бары билэргэ курдук алта ыйааһыҥҥа киирсэн тахан киирсэллэр, итиэннэ ол кэнниттэн биэс ыйааһыҥҥа бэтэрээн, алта ыйааһыҥҥа эр дьоннор. Хаҥаластар кыһыл кыһыл муннуктан тусталлар, көөх муннуктан үөһээ дьааҥы сүүмэрдэмэ хамаандата киирсэллэр. Маннаттан уопсай баһаарынынан тэрийээччилэри кытары уонна судьуйалары кытары уопсай баһаарынан биһиги спортивнай каналбыт Б бөлөх көбүөрдэрин эрэ устабыт диэн буолла. Тоҕо диэтэргэ манна камера хааччахтаах. Итиэннэ манна мөкүөрдээх балаһыанньа үөскүүр түгэнигэр холобура камераҕа кэлэн повтор көрүү көрүүтэ наада буолар. Ол иһин биһиги хамаандабыт Б көбүөрү устар, А көрдөрө хампаанньатын камералара А көбүөрү уста тураллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит сөптөөхтүк өйдүүргүтүгэр хатылааһыннар иһин биир бары платформаларга баар буолуохтара. Ол онтон билигин биһиги спортивнай блокпутугар Хаҥалас уонна Дьааҥы киирсиилэрин көрөбүт. Дьэ манна күөх муннуктан тустар Сэмэн Новиков утарсааччытын кутталлаах балаһыанньа тутан турар. Ахсаан билиҥҥи туругунан 1-0-га Хаҥалас туһугар. Дьэ инньэ гынан күөх муннуктан тустубут үөһэ Дьааҥы бөҕөһө Сэмэн Новиков Дьулус Капитоновы охторон ахсааны биир-бииргэ тэҥнээтэ. Салгыы 62 киилэ ыйааһын кыһыл муннуктан Кирилл Адамов, күөх муннуктан эмиэ бу иннинэ кыайан хотон тахсыбыт Сэмэн Новиков курдук ааттаах олорон оттон бу уолаттар убайдыы бырааттыы буолаллар биир сыл арыттаахтар бу иннинэ кыайан тахсыбыт 5 киилэлээх Сэмэн Новиков 2009 сыллааҕы буоллаҕына бу билигин күөх муннуктан туста сылдьар Сэмэн Новиков 2008 сыллаах төрүөх Бэрхайаан бэрдэ уонна кыһыл муннуктан утарсааччыта Кирилл Адамов Хаҥалас улууһа Николай Николаевич Тарскай аатынан успуорт дыбарыаһа билиҥҥи туругунан. Предварительнай хапсыһыылар буола турар буоланнар, пока дьон тоҕуоруһа муста илик диэн этиэххэ наада. Опа! Кыһыл муннуктан тустубут Хаҥалас хапсаҕадьыта Кирилл Адамов утарсааччыта оттон ити сыыһа халты хамсаммытын сөпкө туһанан кыайыыны иһитистэ уонна Хаҥалас хапсаҕадьыттарын икки бииргэ инники таһаарда. Дьэрэ 70 киилэ ыйааһын. Уолаттарга бу ыйааһын саамай оттон этэргэ дылы престижнай диэххэ наада. Тоҕо этэргин эр дьоннорго эмиэ 75 киилэ ыйааһын этэргэ дылы королевскай диэн норуокка ааттыыр буоллахтарына уолаттарга 70 киилэ ыйааһын оттон эмиэ биир саамай инники күөҥҥэ сылдьар тустууктары түмэр уонна оттон престижнай ыйааһын буолар. Эһиннигитигэр кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Мичил Соловьев, утарсааччыта Артемий Потапов. Үөһээ Дьааҥы. Дьэрэ, манна кутталлаах балаһанньан олохтоото Мичил Соловьев, ол эрэн оттон күөх муннуктан тустар Артемий Потапов. Эмиэ оксе! Итиннэ кылбар хамсаныылар түмүктэригэр кыайыны иһитистэ кыһыл муннуктан тустубут Мичил Соловьев, республика уолаттарын чөмпүйүөнэ Хаҥалас улууһа. Уонна ахсааны түөрт ыйааһын кэнниттэн үс бииргэ Хаҥалас хамаандатын туһатыгар. Дьэрэ ол кэмҥэ А көбүөргэ Дима Родионов, Хаҥалас улууһа 80 килэ ыйааһыннар тахсан киирсэ сылдьаллар уонна Көөх муннуктан Айтал Слепцов Үөһээ Дьааҥы бөҕөһө тахсан киирсэллэр. Бу хамаандалар оттон этэн аһарбытым курдук Хаҥалас даҕаны Дьааҥы даҕаны федерация кубогын хаһаайыннара буола иликтэр. Ахсаан билиҥҥи туругунан түөрт ыйааһын кэнниттэн үс бииргэ Хаҥалас инники сылдьар. Дьааҥылар билигин күүскэ хомулланнар, уолаттара оттон манна хамаанданы тэҥ состояниелаах бэтэрээннэргэ уонна эр дьоннорго таһаартыахтарын наада. Опа, уолтар дьэ систэһэн иҥиннээн эрэллэр. Кыһыл муннуктан тустар Дима Родионов хапсыһыны баһыйа тутан иһэр буоллаҕына, оо! Манна тахтаан түһэрэн охторон баран, уолаттар бэс ыйааһыннарын кэнниттэн ахсааны төрт бииргэ инники таһаарда. Хаҥалас хамаандатын туһугар Дима Родионов 80 килэ ыйааһын. Дьэ эрэ ыарахан ыйааһыннаах уолаттар 80 килэни аһары үктүүр ыйааһыннаах толуу ыччаттарбыт таҕыстылар, инники эрэллэрбит. Дьэ да, аҕа уолаттарын ыарахан ыйааһыҥҥа көрөр олус сэргэх көстүү буолар. Онтон киһи хараҕа үөрэр, этэргэ дылы. Кыһыл муннуктан Роман Егоров Хаҥалас 2008 сыллаах төрүөх уонна Күөх муннуктан Александр Сэмэнэп Үөһээ Дьааҥы 2008 сыллаах төрүөх. Дьэ эрэ уолаттар киирдик ирэ толох Бэйэ-бэйэлэрин умса тардыалаабытынан бардылар. Төрдөн сөкүндэ хаалла ахсаан икки бииргэ Александр Сэмэнэп туһатыгар. Роман Егоров оттон инньэ билигин аайы кутталлаах балаһыанньа үөскэтэ сырытта эрээри инньэ оттон тиһэҕэр ыла тириэрдибитэ буолар өссө үчүгэй буолуо эбит. Ол эрэн оттон Александр Семенов бэлэм буолан биэрдэ. Бал мүнүүтэ аҥара хаалла. Опа! Дьэрэ Александр Семенов көбүөр таһыгар кыл мүччү таһаарбат. Уон секунда хаалла. Дьэрэ Роман Егоров түһэтэлиир, Александр Семенов көмүскэнэр. Оо, ровно бириэмэ бүтээтин кытары свисток тыаһаатын кытары көөх муннуктан тустубут Бэрхэйэн бэрдэ Александр Семенов. Хамаандатыгар олус наадалаах очукуону аҕалла уонна оттон уолаттар алта ыйааһыннара түмүктэммитинэн ахсаан түөрт иккигэ ытыктабыллаах ветераннарга тахсаллар. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, уолаттар алта ыйааһыннарын түмүгүнэн ахсаан түөрт иккигэ Хаҥалас хапсаҕадьыттарын туһатыгар уонна билигин эһигин иннигитигэр биэс ыйааһын ытыктабыллаах ветераннар тахсан киирсэллэр. 60, 70, 80, 90 уонна ыарахан ыйааһыннаахтар. Кыһыл муннуктан Ылдьаа Тимофеев Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕадьыта тахсан эһиннигитигэр киирсэр. Бэйэтэ идэтинэн оттон баһары утары охсуһар байыас буолар. Уонна утарсааччыта күөх муннуктан Александр Другин. Бу уолаттар олох эт саастыылар эбит, иккиэн 1991 сыллаах төрүөхтэр. Ол эрэн оттон аатынан-суолунан көрдөххүнэ, кыһыл муннуктан тустар саха аатырбыт хапсаҕадьыта Ылдьаа Тимофеев ситиһиилэрэ олус элбэх, 60 киилэҕэ бэтэрээннэр кэккэлэригэр биир тарбахха баттанар лидер буолар. Дьэ, итиннэ Ылдьаа Тимофеев олус үчүгэй хамсаныыны оҥорон истэҕинэ свисток тыаһаан бастакы баалы Александр Другиҥҥа биэрдилэр. Маны оттон көрдөххө Ылдьаа Тимофеев ыга сылдьар курдук этэ даҕаны арбитр оттон сөпкө көрөн биэрдэ ини диэххэ. Дьэ, манна Ылдьаа олус үчүгэйдик хамсатар. Манна билигин оттон кылбар туох эмит хамсаныы тахсара буолуо диэн сабаҕалаан көрөн турабыт. Опа! Дьэ, Ылдьаа Тимофеевич олус үчүгэйдик илиини эрийэ тардан баран икки атахха киирэр уонна шөй баайдык охторон кыайда. Саха аатырбыт хапсаҕачыта Ылдьаа Тимофеев уонна Хаҥалас хамаандатын 5-2 ахсаанынан инники таһаарда. Дьэр Хаҥалас улууһа уонна Дьааҥы улууһун 70 килэлээх бэтэрээннэрэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Виталий Гурьев, Хаҥалас улууһа Күөх муннуктан Виктор Ощепков Үөһээ Дьааҥы киирсэллэр. Уолаттар эмиэ эт саастыылар. Быйыл бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсыбыттара 1995 сыллаах төрүөх бэтэрээннэр буолла. Такие бэтэрээннэр диэҕин кыратык тыла өҕүллүбэт уолаттар диэхпин баҕарабын. Олох быһыылара-таһаалара даҕаны этэргэ дылы. Уолаттартан туох туратата суох. Дьэрэ икки. Опа! Виталий Гурьев! Хаҥалас хапсаҕачыта. Олус үчүгэй кылбар хамсаныыны көрдөрдө уонна хамаандатын 6-2 ахсааҥҥа инники таһаарда. Дьэ да, олус кылбар быраҕыыны көрдүбүт күндү көрөөччүлэр. Дьэ эрэ, күндү көрөөччүлэр. Саала сэргэхсийэ биэрдэ диэххэ наада. 80 киилэ ыйааһыннаах бэтэрээннэр кыһыл муннуктан акаатырбыт тустууга хапсаҕачыта Российскай Федерация 2002 сыллаах чөмпүйүөнэ. Итиэннэ ол ситиһиитин сүрбэ сыл буолан баран үрбэкки сылга бэтэрээннэргэ таххан хатылаабыт акаатырбыт тустууга хапсаҕачыта Прокопий Николаевич Петров киирсэр. Көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын тренерэ. Онуттан биир хаха биир бастыҥ чулуу уола диэтэхпинэ олох сыспаппын. Дара Прокопий Петров кыһыл муннуктан тустар эбит буоллаҕына, күөх муннуктан Николай Рожин Саха Республикатын абсолютнай чемпионун үрдүк аатын үһэддьибыта. Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара Дьааҥылартан быраттыы Рожиннар спортивнай династияларын эмиэ биир чаҕылхай представителэ киирсэр. Хаастарын ырыттара 5 сыл буолар. Николай Рожин 84 сыллаах эбит буоллаҕына, Прокопий Николаевич Петров 1979 сыллаах төрүөх. Дьэрэ, билигин оттон саамай этэргэ дылы тыҥааһыннаах сөкүндэлэр хаалланнылар, 15 сөкүндэ хаалла. Прокопий Петров биир нулга кыайан иһэр, Николай Рожин дьэ билигин күүскэ түһэтэлиэн наада. 9 сөкүндэ хаалла. Оо, дьэ манна бириэмэ түмүктэннэ, свисток тыаһаата, ахсаан биир нулга уонна хапсыһыыны Россия хаһырын маастара, акаатырбыт тустууга хапсаҕайдьыта Прокопий Николаевич Петров Хаҥаласка сэттис очкону аҕалан ахсаан сэттэ иккигэ оҥордо. Сэрэ бөҕөстөрбүт ыйааһын аайы бөдөҥөөтөр бөдөҥөөн иһэллэр. Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Ньургун Уваров 1977 тыллаах төрүөх уонна күөх муннуктан Андрей Тарскай Үөһээ Дьааҥы 83 сыллаах төрүөх бэтэрээн. Дьэ да, хаастарын араттара алта сыл буолар. Онтон син балайда баар курдук. Ол эрэн оттон Ньургун Уваровы спорду таптааччылар бары билэҕит. Дэгит спорт, дэгиттэр спортсмен буолар. Мас тардыһыга буоллун, хапсаҕайга буоллун, өрүү Хаҥалаһын чиэһин дорҕоонноохтук көмүскүүр уонна сүрдээх таһаарыылаахтык көмүскүүр. Республика мас тардыһыыга чемпионун үрдүк аатын үгэһдьибыта. Ити оттон маннык хапсаҕайга кубковай күрэхтэһиилэргэ буоллун, гиирэҕэ да буоллун, маска да буоллун, Хаҥалас хамаандатыгар мэлдьи бар киһиннэн Ньургун Уваров буолар кыһыл муннуктан. Онтон утарсааччыта күөх муннуктан этэргэ дылы эдэр бэтэрээннэргэ кэлэрэ киирэ сылдьар. Билиҥҥи туругунан оттон бэтэрээннэргэ кэлэрэ тахсыбыта икки сыл буоллар эрээри син биир эдэр бэтэрээнинэн ааҕыллар Андрей Тарскай. Үөһээ Дьааҥы Андрей Тарскай эмиэ оттон республикаҕа ыытыллар А, Б категориялаах турнирдарга элбэхтик миэстэлэспит бөҕөс буолар. Ол иһин оттон Үөһээ Дьааҥы сүүмэрдэмэ хамаандатыгар тоҕуһун киилэ ыйааһыҥҥа олус кытаанахтык уонна оттон хамнаабаттык билиҥҥи туругун олорор диэххэ наада. Дэр оттомана Ньургун Уваров уонна Андрей Тарскай хапсыһыылара түмүктэнэр уһугар төрдөн сөкүндэ хаалла. Тиийэрэ биир нолга Ньургун Уваров хапсыһыыны кыайан иһэр. Ньургун Уваров отут тиэттэн аһарбытым курдук дэгиттэр спортсмен буоларын үрдүнэн кини олус кытаанах уонна күүстээх бэйэтэ оттон физикатынан опа олус үөдүгүчүгүнэн киирэн көрдөрөр күркэтэн күркэтэ хатаабата балаһыанньаны манна оттон билигин эмиэ баалынан аахсыы эбэтэр оттон о свистоктан кэбистэ манна түһүлгэр арбитра Егор Аммосов Куотума баал биэриэм диэн хэрэтэр быһылаах. Манатан дьиҥин Андрей Тарскалы үчүгэйдик атахтаабыта, олорон хомойуох иһин свисток тыаһаан хаалла. Дьэрэ секунды истины диэн ааттанар, ааттанар нууччалыы уон уонча күннэ хаалла, билиҥҥи тугунан ровно уон хаалла билигин. Биир нолга Ньургунуваров кыайан иһэр эрээри Андрей Тарскай билигин түһэтэлээн көрөр. Оксе, хонноҕунан лаппыйан көрөн баһан таһааран подсечка янал баһан көрөн көрөр. Ол эрэн тохтоһуох, свисток тыаһаата. Биир нулга ахсаанынан Саха Республикатын мас тардыһыытын чемпионатын кыайыылааҕа итиннэ хапсаҕай түһүлгэлэригэр элбэхтэ эмиэ бириистээх миэстэлэргэ тиксибит бөҕөс Ньургун Убаров. Уонна оттон билиҥҥи туругунан Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата уонна Дьааҥы хамаандаларын киисиэлэригэр 10 ыйааһын кэнниттэн аҕыс иккигэ буолла. Дьэ эрэ, 25 сөкүүндэ хаалла Ыстаппаан Хабырылыйап уонна Юрий Старостин хапсыһыыларыгар. Маны тобо этэн аһарбытым курдук, Ыстаппаан Хабырылыйап да буоллун, Юрий Старостин да буоллун, Ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ олох пьедестал үрдүк үктэлиттэн түспэт бэтэрээннэр буолаллар. Степан Хабырылыев дьэ билигин 15 секунда хаалан турда күүскэ түһэтэлиэҕэ. Ахсаан 1-0-га Юрий Старостин туһатыгар. Юрий Старостин хайаан даҕаны манна оттон хамаандатыгар олус наадалаах, син биир наадалаах очкону аҕалыан наада. Манна оттон хайа да балаһыанньаҕа очко ахсыыта буолан хаалыан сөп. Уонна свисток тыаһаатын кытары хапсыһыыны 1-0-га ахсаанынан Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта хапсаҕайга спорт бочуоттаах маастара Юрий Юрьевич Старостин кыайыыны ситистэ уонна хамаандатыгар наадалаах үһүс очкону аҕалла. Уонна оттон 13 ыйааһын кэнниттэн 12 ыйааһын кэнниттэн ахсаан 9-3-кэ буолла. Дьэр эр дьоннор хапсыһыылара аҕаланна. 57 киилэ ыйааһын 4 мүнүүтэлээх толору хапсыһыыга кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Дьулус Юмшанов уонна күөх муннуктан Бэрхайаан бэрдэ Егор Находкин киирсэллэр. Манныттан биир олус интэриэһинэй этэргэ дылы факт диэтэххэ сөп буолуо дуу кыһыл муннуктан тустар Дьулус Юмшанов бэйэтэ эмиэ Дьааҥы бөҕөһө буолар. Олус элбэх түһүлгэлэргэ Дьааҥы улууһун чиэһин элбэхтэ көмүскээбитэ. Билиҥҥи туругун оттон Хаҥалас улууһугар Улахан Аан нэһилиэгэр оттон исписэлииһинэн үлэлии сылдьар күтү күндү көмүс күтүөт буолар уонна оттон билигин Хаҥалас Хаҥалас сүүмэрдэмэ хамаандатын чиэһин көмүскүү сылдьар. Ол эрэн оттон Дьулус Юмшанов киирсибит хамаандалар олус элбэх устудьуоннуу сылдьан Дьокуускай куорат сүүмэрдэмэ хамаандатыттан федерация кубогын хаһаайына буола сылдьыбыта уонна эдэрдэргэ Григорий Попов түһүлгэтин призера буолар. Онон икки Дьааҥы уолаттара тахсаннар билигин эһинньигитигэр атын-атын улуустары көмүскүү сылдьаллар. Онтон Егор Находкин Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона, призера уонна Кыргызстан Республикатын Бишкек куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду чемпионатын үрүҥ көмүс призера буолар. Саха сирэ Татарстан матчевай көрсүүтүгэр курунан курдаһан тустууга уонна хапсаҕайга көрсүүлэрин хаһаайына уонна призера, чемпиона, призера буолар. Оннуттан билигин икки Бэрхэйээн бэртэрэ тахсаннар Хаҥалас уонна Дьааҥы хамаандатын чиэһин көмүскүү сылдьаллар. Дьэ да Дьулус Юмшанова так түһүлгэлэргэ көрбөтөхпүт ол сыраатта. Билигин даҕаны уол үчүгэй быһыылаах диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Дэрэ Егор Находка манна буоларын курдук илии күүскэ баайа сылдьар. Мантан олус үчүгэй хамсаныыларын оҥорооччу. Эрийэ тардан быраҕыылары эбэтэр туора охсон маадахтааһыннары. Кэнники кэмҥэ оттон Егор Находкин эрдэ бырахсан киирсэр эбит буоллаҕына билигин олус эрэнэн киирсэ сылдьар. Арыы качествоҕа үлэлиир буолбут диэххэ наада. Опа! Манна оттон ити эмиэ оҥорон көрдөрөөрү Дьулус Юмшанов ити хамсаныыларга бэлэм. Оксе! Манна оттон ити киһитин албыннаан диэххэ наада буолуо дуо? Олус үчүгэйдик кылбардык хамсанан охторон кыайыыны ситистэ. Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона призера, аан дойду түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Егор Находкин уонна Дьааҥы хамаандатыгар төрдүс наадалаах очкону аҕалла. Дьэрэ 65 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Родион Васильев, күөх муннуктан Афанасий Слепцов. Үөһээ Дьааҥы киирсэллэр. Бу уолаттар оттон саастарын этэр эбит буоллаххына, Родион Васильев 2003 сыллаах төрүөх буолар, онтон Афанасий Слепцов 2001 сыллаах төрүөх буолар. Бу уолаттар оттон республика эдэрдэригэр олус элбэхтэ көрсө сылдьыбыттара уонна оттон билиҥҥи хапсаҕайдьыттартан эдэрдэргэ эмиэ оттон инники күөҥҥэ сылдьар тустуктар буолаллар. Кыһыл муннуктан тустар Родион Васильев республика эдэрдэрин чөмпүйүөнэ, Манчаары уолаттарын чөмпүйүөнэ, Сумоҕа Российскай Федерация эдэрдэрин чемпионатын боруонса призера буола сылдьыбыта. Уонна оттон олус элбэх түһүлгэлэргэ бу саалаҕа бу саас ыытыллыбыт Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин боруонса призера буола сылдьыбыта. Онон Родион Васильев бу залга хайдах киирсэрин номнуо билэн бара сылдьар. Ол түһүлгэҕэ Сыспат буоллахпына, Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтигэр бу уолаттар эмиэ оттон биир ыйааһыҥҥа киирсиилэрин түмүгэр Афанасий Слепцов чемпион, Родион Васильев үһүс буолбута диэн өйдүүбүн. Онтон Афанасий Слепцов былырыын Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100% толорун дастабырыанньатын сиэбигэр уктубута. Ити сыалыгар оттон кини эмиэ олус сыралаах уонна улахан үлэни оҥорбута диэххэ наада. Уонна оттон билигин Уолаттар тахсаннар хамаандаларыгар олус наадалаах очкону аҕалаарлар, илин-кэлин түсүһэ сылдьаллар. Иккиэн даҕаны оттон настройка чааһын күүскэ баһылаабыт уолаттар мэлдьи күүскэ настройкаланан киирэн тустааччылар. Билиҥҥи туругунан оттон икки хамаанда киирсиилэрин түмүгэ ахсаан аҕыс түөккэ 12 ыйааһын түмүгүнэн. Опа! Дьэ Родион Васильев перевод диэн албаһын оҥорон Опа! Пере... Оксе! Олус кылбар кыайыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут республика эдэрдэрин чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай уолаттарын чөмпүйүөнэ, Российскай Федерация сумоҕа эдэрдэрин чемпионатын түһүлгэтин боруонса призера Родион Васильев уонна ахсааны 9 төккө ордо. Дэрэ күндү көрөөччүлэр 75 75 килэ ыйааһын кыһыл муннуктан Дмитрий Эспек, Хаҥалас улууһа күөх муннуктан Давид Чириков Үөһээ Дьааҥы. Уолаттар хаастарын арыттара этэргэ дылы 12 сыл Дмитрий Эспек 94 сыллаах буоллаҕа Давид Чириков 2006 сыллаах төрүөх. Кыһыл муннуктан тустар Дмитрий Эспек нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолтун хааччыйыы хайысхатыгар күүскэ үлэтин-хамнаһын ыыта сылдьар баһаарынай буолар Хаҥалас улууһун ОГП-һын эппиэттээх үлэһитэ. Онтон кини хапсаҕайга кубокка Хаҥалас хамаандатын өрүү дорҕоонноохтук көмүскээччи диэтэхпэ сыспатым буолуо. Дьиҥинэн Хаҥалас улууһугар 75 килэ ыйааһыннаахтарга олус элбэх претендент баар. Ол эрэн Дмитрий Спек кубоктарга олус үчүгэйдик хомуллан тустатылааччы. Күөх муннуктан тустар Давид Чириков көҥүл тустууга билиҥҥи туругунан эмиэ республика эдэрдэрин биир бастыҥ инники көҥҥэ сылдьар лидерэ буолар. Бэйэтиттэн Бэрхайаан бэрдэ буоларын таһынан Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Давид Чириков. Дмитрий Эспек республикаҕа буолар эмиэ оттон олус элбэх түһүлгэлэргэ кыайбыт-хоппут бириистээх миэстэҕэ тиксибит уол уонна оттон итиэннэ республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера буолар иһитиһэ сылдьыбыта. Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин чемпиона призера уонна оттон билигин уолаттар олус кытаанах хапсыһыыны көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэн турабыт. Маннаттан Хаҥалас улууһа сыспа буоллахпа билигин номнуо утарсааччыларын кыайан олороллор. Ол эрэн манна качество боппуруоһа баһаарыллар. Кыайыыларын качествота группаттан тахсыыга оттон тэҥ тэҥ балаһыанньа буолар түгэнигэр олус күүстээх оруолу оонньоон кэбиһэн сөп классификационнай очко аахсыытыгар. Укса Давид Чириков түһэтэлиир. Окса! Манатан Дмитрий Эспек өссө биир баалы хорунна, биир секунда хаалан турдаҕына ахсаан 2-0-га. Ооксэ! Атахха ыстанан истэҕинэ Дмитрий Эспек олус үчүгэйдик охторон түһэрэн кыайыыны иһитистэ уонна оттон хамаандатыгар хаһыс очкону аҕалбыт эбитэ буоллар. 11 онус очкону аҕалла. Билигин Александр Васильевич Васильев көрдүгэн этэрин истэн кэбиһиэххэйиҥ Дмитрий Эспек кыайда уонна оттон Хаҥалас хамаандата хайа да балаһыанньаҕа 10 Онус очкотун ылла. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, 15 килэ ыйааһын. 15 килэ ыйааһын кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕаччыта Егор Попов уонна күөх муннуктан Дьааҥы бөҕөһө Аян Горохов киирсэллэр. Уолаттар оттон 93 уонна 96 сыллаах төрүөх буоллар, Егор Попов бэйэтэ Хаҥалас улууһун күндү көмүс күтүөтэ, бэйэтэ төрөөбүт, үөскээбит дойдута Муома улууһа буолар. Хоту хоһууна Егор Попов оттон бу иннинэ былырыын бырааттын аҕабыһыннар да түһүлгэлэригэр уонна атын да республикатааҕы таһымнаах турнирдарга олус кылбар хамсаныылары көрдөртөөччү Нроук диэн албаһыл үчүгэйдик оҥорор уоннаттан туора охсоммот атахтыыры атахтыыры даҕаны үчүгэйдик оҥорор ол онтон Аян Горохов хапсаайга Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорбут бөҕөс буолар Айаал Романович Павлов иитиллээччитэ этэ Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура уонна спорт институтугар үөрэнэр сылларыгар бэйэтэ оттон Чурапчы улууһун күндү көмүс күтүөтэ буолар Ол онтон билигин эмиэ төрөөбүт-үөскээбит улууһун Үөһээ Дьааҥыны көмүскээн тахсан киирсэ сылдьар. Иккиэн хоту хоһууннара ол эрэн оттон Егор Попов Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын чиэһин көмүскүүр. Дьэрэ хапсыһыы түмүктэнэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Хаҥаластар уонна дьааҥылар киирсиилэригэр биир нолга ахсаанынан Аян Горохов инники сылдьар Оксе! Олус үчүгэйдик ити нрог албаһын оҥорон матахтаан көрдө. Ол онон Аян Горохов онно бэлэм буолан биэрэн утарсааччытыгар утары албаһын оҥорбутугар киһитэ оттон тиэрэ баран түстэ. Иннэ кыайыны итистэ күөх муннуктан тустубут спорт маастара Аян Горохов бэрхэйээн бэрдэ уонна оттон ахсааны 15 ыйааһын кэнниттэн 15-кэ буолла. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, хаҥаластар уонна дьааҥылар ыйа киирсэр көрсүүлэригэр 95 килэ ыйааһыннаах бөҕөстөр киирсэ сылдьаллар. Кыһыл муннуктан Петр Тимофеев Хаҥалас, күөх муннуктан Дьулустан Попов үөһэ дьааҥы киирсэллэр. Ол оттон кэнники кэмҥэ бу уолаттартан киһи элбэхтэ көрбөт диэтэхпинэ эмиэ алҕаһаабатым буолуо. Ол оттон эрдэ ыытыллар эдэргэ дылы күөрэйэр күннэригэр, студеннуу сылдьар кэмнэригэр Олус элбэх күрэхтэһиилэри олох даҕаны көтүппэт уолаттар буолан биэрэллэр да аҕа 19 килэ ыйааһыннаахтарга Дьулустаан Попов 70 килэттэн хаҕалаан билигин номнуо 95 Окса! Дьэ. Победа! Маннаттан бырахсыы буолла уонна кыайыны иһитистэ. Көөх муннуктан тустубут Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Дьулустан Попов уонна ахсааны 16 ыйааһын кэнниттэн 16-ҕа оҥордо. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, түөрт мүнүүтэлээх толору хапсыһыыбыт тупсайынан хаҥаластар уонна дьааҥылар күөн көрсүүлэригэр 17 ыйааһын киирсиэхтээҕиттэн 17 ыйааһын тахсан киирсэн эрэр. Диэн биллэрэбит. Ыарахан ыйааһыннаах толуу уолаттар Кыһыл муннуктан Даниил Иванов Хаҥалас, Манчаары Баһылай Хүрбэкки спартакиадатын абсолютнай чөмпүйүөнэ, республика эдэрдэрин абсолютнайа, уоннаттан Күөх муннуктан Андрей Слепцов быйылгы республика эдэрдэрин чемпионатын үрүҥ көмүс призера буолара иһитиспитэ. Уолаттар оттон иккиэн даҕаны көҥүл тустууга Саха Республикатын эдэрдэрин сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэннэрэ Онтон билигин уолаттар тахсаннар бэйэлэрин улуустарын чиэһин көмүскэтэлииллэр. Манна оттон уһун киэҥ хапсыһыы буолбата буолуо диэн сабаҕалыыбын. Тоҕо этэргэ онтон Даниил Иванов антропометриятын бары көрөн истэн билэҕит. Илиитэ таҕа уһун. Манна оттон утарсааччыларыттан преимуществота күүстээх бэйэтин хамсаныыларыгар эрэллээхтик сананан баран оҥордо даҕаны оттон тугатын тиһэҕэр дылы тириэрдээччи. 17 сыйааһын ахсаан Хаҥалас улууһун туһатыгар 16-ҕа билиҥҥи туругунан Ооксө олус үчүгэй проход буолла уонна киһитин охторон түһэрэн кыайыыны ситистэ хапсаайга уонна көҥүл тустууга спорт маастара Манчаары Баһылай спартакиадатын абсолютная республика эдэрдэрин абсолютнай чемпиона Даниил Иванов уонна Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата Үөһээ Дьааҥыны 17-ҕэ кыайан инники күөҥҥэ тахсан иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, маҥнайгы хапсыһыыларбыт номнуо түмүктэнэ оҕустулар. Буоттан биһиги хибилигэн устубут көбүөрбүтүгэр, ол эбэтэр оттон А көбүөргэ Үөһээ Дьааҥы уонна Хаҥалас хапсаҕайдьыттара кииристилэр. 17 ахсаанынан Хаҥалас улууһун хамаандата кыайыыны ситистэ. Уонна оттон атынааҕы көбүөргэ, бу көбүөргэ Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата Сунтаар улууһун 15-2 ахсааҥҥа кыайыыны ситиһэннэр иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэннилэр. Билигин оттон маҥнайгы эргиири түмүктүүр хапсыһыыларбыт буолуохтара. Ол курдук Таатта улууһа уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун кытары киирсиэхтэрэ, итиэннэ Уус Алдан улууһа уонна Нам улууһа күөн көрсүөхтэрэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, кыһыл муннуктан Таатта улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын уолаттара киирсэллэр. Оннуттан күөх муннуктан биллэргэ курдук, оттон Мэҥэ Хаҥалас Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Афанасьев Власий, кыһыл муннуктан Дьулус Хатылаайап. Онтон өр-өтөр буолбата, уолаттар уон хэттэр эһэ киристилэр, кыайыны хитистэ, көөх муннуктан тустубут Власий Афанасьев Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Оннуттан бастакы кыайы очкотун Мэҥэ Хаҥаластарга аҕала оҕуста. Дьэрэ, аныгыскы ыйааһыммыт эмиэ хапсыһыыларын хаҕалаан эрэллэр. Ол курдук, биэһэн биэс килэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Таатталартан Тускул Токусаров киирсэр. Онтон Көөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Константин Харитонов. Көөх муннуктан тустар Константин Харитонов оттон олус элбэх түһүлгэлэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун чиэһин элбэхтэ көмүскээбит ол буолар. Оннотон кубокка бу сыспат буоллахпа номнуо үсүһүн төрдүһүн туста сылдьар буолуохтаах. Онтон кыһыл муннуктан тустар Тускул Токусарап талах курдаах Таатта улууһун уолаттарын сүүмэрдэмэ хамаандатын көмүскүүр. Ханатан аһарабын ахсаан маҥнайгы киирсии кэнниттэн биир нуукка Мэҥэ Хаҥалас улууһун туһатыгар. Дьэрэ Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандаларын иккис хапсыһыыта бара турар. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ Тюрдон сүгүн. Оксе! Опа! Тускул Токусара Таатта улууһа уоннаттан икки олус кылбар хамсаныыны оҥорон, охторон түһэрэн кыайыны ситистэ. Тускул Токусаров уонна ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Дэрэ уолаттар оттон аһарабын үстүү мүнүүтэ тусталлар. Номнуо үһүс ыйааһын киирсэ сылдьар. Ол аата 62 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Таатта талах курдаах уола Саян Татаринов, күөх муннуктан Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Эрчим Жирков киирсэллэр. 30 сөкүүндэ хаалла. Мүнүүтэ аҥара. Дэрэ билигин уолаттар кытаанах хабыр хапсыһыылары көрдөрөллөрө буолуо. Ол эрэн Эрчим Жирков икки нолга кыайан иһэр киһи быһыытынан түһүлгэ ортотун булан баран турар. Саян Татарина билигин дьэ тугу эрэ толкуйдуон наада. Норуок оҥорон көрөр, ол эрэн Эрчим барытыгар бэлэм курдук. Дьэрэ бэс хаалла. Манна Саян Татарина тугу даҕаны гыммата диэххэ наада уонна кыайыны иһитистэ. Көөх муннуктан тустубут Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан. Эрчим Жирков уонна хамаандатыгар олус наадалаах кыайыылаах очкону аҕалан хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Эҕэрдэлээн биэрэхэйиҥ Эрчим Жирков. Ахсаан 2-1-гэ. Дэрэ салгыы баран иһэбит. Эттон килэйааһын. Таатталар уонна Мэҥэ Хаҥаластар кисиилэригэр хаһытын аһарабыт ахсаан 2-1-гэ. Эттон килэйааһынна, эттон килэлээх ыйааһыннаах уолаттарга Александр Андросов киирсэр. Кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Рустам Десяткин киирсэр. Александр Андросов уонна Рустам Десяткин. Дэрэ уолаттар оттон номнуо биир мүнүүтэлэрин кэннигэр хаалларан эрэллэр. Ахсаан билигин оттон арбитр ким быдан активнайын быһааран бастакы баалы биэриэҕэ. Оксе! Иннэ диэппин кытта кыайыны хитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Таатта талах курдаах бөҕөһө Александр Андросов уонна ахсааны 2-2 оҥордо уолаттар төт ыйааһыннарын кэнниттэн. Дэрэ салгыы 80 килэ ыйааһыннаах уолаттар кыһыл муннуктар Айдын Аввакумов Таатта, күөх муннуктан Аскалон Дмитриев Оксе иннэ диэппин кытта тутатына кыайыны хитистэ күөх муннуктан тустубут Аскалон Дмитриев Мэхаҥалас улууһа уонна ахсааны 3-2-гэ оҥордо. Дэрэ Таатта уонна Мэхаҥалас улууһун уолаттара ыарахан ыйааһыннаахтара тахсан киирсэллэр. Ол курдук 80 килэни аһарык түр ыйааһыннаах уолаттарга Тааттаттан Владимир Жирков уонна күөх муннуктан Артур Слепцов Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Уолаттар алта ыйааһыннара тусталлар. Ахсаан билиҥҥи туругунан 3-2-гэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын туһатыгар Артур Слепцов диэн оттон ааты элбэхтэ истибит буолуохтааххыт уолаттар кэккэ Оксе! Иннэ диэппин кытта бэт кылбар хамсаныыны оҥорон кыайыыны хитистэ Көөх муннуктан тустубут Артур Слепцов уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатын инники күҥҥэ таһааран ахсааны 4-2-гэ оҥордо Артур Слепцов. Дара маннаттан күндү көрөөччүлэр, бэтэрээннэр хапсыһа таххан эрэллэр Таатта улууһун сүүмэрдэмэ хамаандаттан спорт маастара Терентий Халгаев уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандаттан Сергей Хастаев уолаттар тахсан илиилэрин тутустулар уонна оттон киирсэргэ бэлэмнэрин көрдөрөннөр үс мүнүүтэлээх хабыр хапсыһыыга саҕалаатылар. Манныттан бу иннинэ сыыһа халты этэн кэбистим. Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын уолаттарын алты ыйааһынын түмүгүнэн ахсаан үс үскэ Оксе! Итиэннэ Терентий Халгаев хапсаайка Хахарин спордун маастара уонна көҥүл тустууга Российскай Федерация ытыктабыллаах ветераннарын призера чөмпүйүөнэ Терентий Халгаев уонна Тааттаҕа төрдүс очкотун аҕалла. Ахсаан төрт үскэ. Оксе! Дьэрэ манна ытыктабыллаах ветераннарга кыһыл муннуктан спорт маастара, хапсаайга спорт маастара Уйбаан Барбасытов итиэннэ күөх муннуктан норуоттар икки көҥүл тустуу маастара Александр Птицын тахсан киирсэллэр. Дьэ, оттон бу бөҕөстөр иккиэн даҕаны 70 кэллэ ыйааһыннаах бөҕөстөргө, бэтэрээннэргэ илин-кэлин түһүспүт күрэхтэһиилэрэ олус элбэх. Олортон Александр Птицын кыайбыта-хоппута арый кыратык чорбохтоох да буолуон сөп диэтэхпэ сыспатым буолуо. Тоҕо этэргин кини хапсаҕайга спорт маастара буоларын таһынан кини көҥүл тустууга норуоттар икки кылаастаах Российскай Федерация спордун маастара. Опа! Уйбаан Барбасытов эллэһэн эттэһэн атахтаата уонна төбөтүнэн бастакы тайанан кэбистэ. Кыайыны хитистэ Хапсаайга Саха Республикатын уонна көҥүл тустууга норуоттар икки кылаастаах маастар Александр Птицын Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Дэрэ Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамааларын киирсиилэригэр 80 киилэ ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар таҕыстылар. Манна оттон Буоларын курдук, Таатта улууһуттан өрүү Михаил Дедюкин киирсээччи, республика чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара. Ол онтон манна хамаандаҕа кыра уларыйыы тахсыбытын түмүгүнэн 80 кило ыйааһыннаахтарга бэтэрээннэргэ Сэмэн Хабырылыев киирсэр. Кини оттон быйыл бэтэрээннэр кэккэлэрэ тахсыбыта. Онтон Көөх муннуктан Юрий Ксенофонтов киирсэр. Юрий Ксенофонтов эмиэ быйыл бэтэрээннэр кэккэлэригэр таҕыста. Онон эһигин иннигитигэр икки буруолуу сылдьар бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсыбыт эдэркээн уолаттар диэтэхпинэ эмиэ сыыспатым буолуо диэххэ наада. Сэмэн Гаврильев уонна Юрий Ксенофонтов. Иккиэн оттон республика таһымыгар эмиэ биллэр-көстөр тустууктар буолаллар. Манна оттон дойдуларын чиэһин көмүскээннэр илин-кэлин түсүһэ, хапсыһа сылдьаллар. Бастакы баалы Юрий Ксенофонтовка биэрдилэр. Номнуо биир мүнүүтэни кэннигэр хааллараллара кэллэ. Дара Сэмэн Хабырылыйап Юрий Ксенофонтовы ыган таһааран биир баалын хурунна. Ахсаан 2-1-ге хапсыһыы түмүктэнэрэ хэттэр өһүгүндэ хаалла. Юрий Ксенофонтов дьаманна хэттэ өһүгүндэтин көмүскэнэр эбит дуу, эбэтэр Сэмэн Хабырылыйап тугу эрэ оҥорор эбит дуу? Окса, свисток тыаһаата, ахсаан 2-1-ге кыайыыны ситистэ. Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһун представителэ 80 киилэ ыйааһыҥҥа Юрий Ксенофонтов уонна хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Дьэрэ, маннаттан ааттаах-суоллаах Христофор Христофоров таҕыста кыһыл муннуктан Таатта улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын этэргэ дылы амбассадора диэххэ наада хапытаана. Кинитэ оҕото хамаанда хамаанда буолбатах. Христофор Христофоров республика чемпиона, призера, Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин призера, чемпиона буолар. Онтон олус элбэх түһүлгэлэргэ эмиэ 90 киилэҕэ биир тарбахха баттанар лидер хапсаҕадьыт буолар. Бэйэтэ Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх. Онтон бэтэрээннэргэ киирсибитэ иһин добуочча буолла. Кини оттон 80 сыллаах төрүөх буолар. Олортон республика таһымнаах түһүлгэлэргэ бэтэрээннэр кэккэлэригэр дьэ кыайбатах-хоппотох түһүлгэтэ диэн суоҕа буолуо. Владимир Андросов, Геннадий Попов түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ абсолютнайа буолар. Онтон Христофор Христофоров этэргэ дылы хамаанда биир кытаанах уонна күүскэ очукуоҕа эрэнэр представителэ буолар. Маннаттан ол кэмҥэ таһаараа көбүөргэ эмиэ кытаанах хапсыһыылар буола тураллар. Манна уус өрө ньиргийэн олорор. Бэйэтин хамаандата тусталаах күүскэ ыалдьаллар эбит. Ол кэмҥэ Христофор Христофоров уонна Ион Тимофеев киирсэллэр. Ион Тимофеев эдэр бэтэрээн буолар. Сыспа буоллахпына, кини былырыын бэтэрээннэр кэккэлэрин тахсыбыта. 84 сыллаах төрүөх. Муннуктан тустар Ион Тимофеев. Христофор Христофоров номнуо бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсан хайдах киирсэри, онтон хайдах күүскэ настройкаланан хамсанар эмиэ барытын лоп-бааччы билэр тустуук буолар. Ахсаан 1-0-га, ол эрэн Ион Тимофеев туһатыгар. Дьэ, манна Христофор Христофоров этин аһарбытым курдук баай опыттаах буоларын быһыытынан баалын олох биэрбэт туруктаах курдук көстөр мантан олох сирэйэ хараҕа турбу оксе Ион Тимофеев олус үчүгэйдик туора охсон көрдө ол эрэн Христофор бэлэм курдук 5 секунда хаалла дьэ манна Христофор биэрбэт быһылаах уонна свисток тыаһаатын кытары биир-бииргэ ахсааннан чисто тактически хөпкө туһанан кыайыыны ситистэ Саха Республикатын спордун маастара республика чемпиона призера Геннадий Попов түһүлгэтин абсолютная Манчаары Баһылай спартакиадатын призера Христофор Христофоров уонна Тааттаҕа олус наадалаах очкону аҕалла. Дьэ ол оронтон биһиннибитигэр А көбүөргэ Таатталар уонна Мэҥэлэр киирсиилэригэр кыһыл муннуктан Дмитрий Рахлеев спорт маастара, Манчаары призера, республика призера уонна утарсааччыта күөх муннуктан Ыстаппан Моҕдоев. Саха Республикатын спордун маастара, кубок хаайына уонна оттон призера буолар. Роман Цыпанин түһүлгэтин призера, Владимир Андросов түһүлгэтин призера буолар. Оннуттан Степан Магдоев эмиэ күүскэ тустатылыы сылдьар кэмнэригэр республикатааҕы таһымнаах күрэстэргэ эмиэ олус куһаҕан оҕохтук киирсэтилээччи. Пьедестал, пьедесталтан түспэт түгэннэрэ эмиэ баар буола сылдьыбыттара. Ол эрэн билигин Степан Магдоев күүскэ хапсаҕайдаабат. Ол эрэн маннык кубковай күрэхтэһиилэргэ бэйэтин улууһун чиэһин өрүү көмүскүүргэ бэлэм бөҕөс буолар. Оксе! Дмитрий Рахлеев! Дьада ханалаалаахха олус кылбарды хамсанан охторон кыайыны ситистэ спорт маастара Манчаары призера республика призера Дмитрий Рахлеев уонна тона 6-5-ке оҥордо. Хамаанда ахсаанын Мэҥэ Хаҥалас туһатыгар олорон. Олорон биһи манна буккуллубаппыт. Онотон Таатта Мэҥэ Хаҥалаһы салгыы көрөн иһэбит. Дэр эр дьоннор хапсыһыылара хаҕаланна. 5-7 кило ыйааһын. Кыһыл муннуктан Куприян Попов. Таатта талах курдаах бөҕөһө Уус Алдан күндү көмүс күтүөтэ буолар. Онотон күөх муннуктан Россия спордун маастара, уолаттарга Россия чемпиона Европа континенын кыайыылааҕа уонна аан дойду түһүлгэтин чемпиона Алексей Копылов киирсэр. Онтон кыһыл муннуктан аһабын курдук Куприян Попов. Куприян Попов уолаттарга тустатылыр эрдэҕинэ эмиэ олус элбэх түһүлгэлэргэ кыайыылаах-хотуулаах үрдүк аатын сүгэтэлии сылдьыбыта. Маннаттан эр дьоннорго 4 мүнүүтэ, оттон 1 мүнүүтэ арыт да буоларытта иһин хин биир биллэрэр. Бириэмэ арый элбэх соҕус курдук буолар. Оксе! Алексей Копылов! Ити олох уруккаттан оҥорор хамсаныыта буолар. Илии баайан баран, туора охсон баран ити олуйан түһэрэр. Уоннаттан кыайыны иһитистэ Алексей Копылов. Уонна хамаандатын инники күҥҥэ өссө арыттатан биэрдэ. Хэттэ биэскэ. Дэрэ 65 киилэ ыйааһын. Талах курдаах Таатта улууһуттан Кыһыл муннуктан Сэмэн Владимиров таҕыста. Көҥүл тустууга Россия хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара уонна тон тарсааччыта Никита Калачиков. Эдэр кэскиллээх бөҕөс буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан республика уолаттарын чемпиона буолар эһиити сылдьыбыта. Оннуттан сыспыт буллахпына Саха арена түһүлгэтигэр уолаттар показательнай киирсиилэригэр эмиэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун чэйин көмүскүү сылдьыбыта Никита Калачиков. Оксе атах улуйан көрөр. Абыйга майгынныы прием оҥорон көрдө даҕаны оттон туохтаһуох Сэмэн бэлэм курдук 15 секунда хаалла. Сэмэн Владимиров олох көбөр ортотун тутан бара сылдьар. Никита оттон пока улахан хамсаныылары көрдөрө илик. Оксе дьэрэ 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 Сэмэн күүскэгэр хим биэригэ сылдьар. Биир нуука кыайан истэр даҕаны үс секунда хаалла. Инньэ гынан кыайыыны иһитистэ Сэмэн Владимиров, көҥүл тустууга Россия, хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, республика көҥүл тустууга чемпиона призера, хапсаайга хүрпү үс сыллааҕы абсолютнай чемпиона. Инньэ гынан Ахсаан Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын киирсиилэрин түмүгэр сэттэ Дьэррэ 75 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Уйбаан Хабакин, хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара уонна күөх муннуктан Владислав Кривошапкин, көҥүл тустууга Россия спордун маастара. Бу уолаттарыттан быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын улахан түһүлгэтигэр көйөн көрсө сылдьыбыттара. Финал төрүт кыммыт онно кыайыыны Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Владислав Кривошапкин кыайыыны ситиспитэ. Дьэ, оттон манна эдэргэ дылы тэбис-тэҥ хапсыһыылар буола тураллар. Ахсаан сэттэ алтаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһа инники сылдьар. Олор оттон билигин манна Иван Собакин кыайан кэбиһэр түгэнигэр ахсааннара тэҥнэһэ түһэр уонна дьоттон балаһыанньа күүркэйэн биэрэр. Кытаанах, кытаанах хапсыһыылар дьэ буолан киирэн бараллар. Манна этэргэ дылы эрдэттэн 9 очкону ылан кэбиспит хамаанда арый кырата Краславич кэнэрэй буоллаҕына маннык түгэннэр олус үчүгэйдэр сэттэ-сэттэ аҕыс-аҕыска баран иһэннэр дьэ быһаарылаах хапсыһыыларга туох баардарынан барытынан түһэтэлээччилэр. Иван Собакин биир нулга кыайан иһэр. Ол оронтон Владислав Кривошапкин олус кутталлаах хамсаныылардаах бөҕөс буолааччы. Дэрэ Владислав Кривошапкин түһэтэлиирин көрөбүт. Иван Собакин көмүскэнэр. Сүүрбэ күннэ хаалла. Наһаа куотан эрэр быһыылаах. Куотума диэн хэрэтэллэр. Егор Аммосов түһүлгэр биитэрэ. Иван Собакин уонна муннугун сэрэттилэр. Дэрэ Окс Владислав Кривошапкин напора бутай буолуохтаах. 10 секунда хаалан эрэ. Окс манна бырахсыы буолла. Уонна кыайыыны түһүлгэр биитэрэ Иван Собакиҥҥа биэрдэ. Маннаттан челлендж хайаан даҕаны кэлэн түһэрэ буолуо. Дэрэ манна Уйбаан Собакин ити бырахсыы түгэнигэр төбөтө кэнники тиийбит буолан кыайыыны иһитистэ. Иван Собакин уонна ахсааны 14 ыйааһын кэнниттэн сэттэ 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 оҥордо. Спорт маастара Уйбаан Собакин олус наадалаах түгэҥҥэ олус наадалаах очкону аҕалла. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, 85 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан республика үрүҥ көмүс призера Миирнэйгэ Александр Николаевич Иванов Бүтүн Россиятааҕы түһүлгэтигэр чемпионнээн чемпионнээбит Албан Аввакумов Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар үрүҥ көмүс призера киирсэр кыһыл муннуктан Албан Аввакумов оттон Албан эмиэ республикаҕа Таатта улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын бу ыйааһыҥҥыттан биир кытаанах эмиэ представителэ диэтэхпэ сыыспаппын утарсааччыбыт Көөх муннуктан Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Николай Сивцев. Николай Сивцев эмиэ олус элбэх түһүлгэлэргэ олох байыас буолар. Николай Сивцев бэйэтэ оттон по природе уол олус элбэх түһүлгэлэргэ барытыгар эллэһэн эттэһэн иһин биэрүү сиһигэр олорбута эрэ баар буолааччы. Ол эрэн оттон элбэх түһүлгэлэргэ именно боруонса медаллары кэппиттэрин билэтэлиибин. Эҥсиэли хапсаҕайа буоллун, Хаҥалас хапсаҕайа буоллун, инник курдук оттон улахан таһымнаах түһүлгэлэргэ өрүү оттон үс иһигэр олоро сылдьар бөҕөс буолар. 75 кило буоллун, 65 кило ыйааһын буоллун. Хамаандаларын инники күҥҥэ таһаараары оттон уолаттар кытаанах хапсыһыылары оҥортууллар. Окса! Албан Аввакумов! Дьэ манна олох кытаанах хамсаныылар буоллулар. Ол түмүгэр кыайыыны иһитистэ. Республика үрүҥ көмүс призера Албан Авакумов, Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын үрүҥ көмүс призера Окса! Ол кэмҥэ таһаара көбүөргэ норуоттар иккэрнаа кылаастаах маастар Арыйаан Тютрин хапсаҕайга республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера уоннаттан олус элбэх түһүлгэлэргэ бэйэтин аатын оннотон хахатын хирин аатын дорҕоонноохтук көмүскээбит Арыйаан Тютрин бэйэтин хамаандатыгар олус наадалаах очукуону аҕалла. Дэрэ 95 килэ ыйааһыннаах уолаттар тахсан киирсэллэр. Дьэ да, манна Василий Кириллини көрөн кэбиһин, уолаттан эмиэ этэргэ дылы ыйааһыны барытын кэрийбит уол буолар. Олор отто килбилигин буутун этэ буһан сиһин этэ ситэн уол 95-ке тахсан киирсэ сылдьар. Манна туораттан да көрдөххө Александр Халыевы кытта быһыылара-таһаалара тэҥнэһиэх уол дьаспыт эбит. Василий Кириллин эмиэ оттон этэн аһарбытым курдук олус элбэх түһүлгэ кыайыылааҕа-хотуулааҕа буолар. Төһө даҕаны оттон сааһа эдэр буоллар, кини республика эдэрдэрин чемпиона, призера, Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин призера буолар, Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин призера, республикатааҕы таһымнаах түһүлгэлэргэ элбэхтэ призер үрдүк аатын сүкпүт бөҕөс Баһылай Кириллин күөх муннуктан киирсэр. Онтон Александр Халыева бары билэҕит, Саха арена түһүлгэтин үс төгүллээх абсолютно чемпиона буолар. Халдеев Николай Михайлович Давыдов түһүлгэлэригэр эмиэ абсолютно датылаабыта. Итиэннэ оттон дойдугар сиригэр-уотугар ыытыллар Владимир Андросов уонна Геннадий Ананьевич Попов түһүлгэлэригэр ыйааһыныгар эмиэ этэргэ дылы. Окса! Баһылай Кириллин! Дьэ да, манна олох кытаанах накааллаах хамсаныылар буолан ыллылар. Лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла Александр Халыев Баһылай Кириллин хапсыһыыларыгар. Дьэ, оттон манна Халыев хотторон иһэр киһи буоларын быһыытынан бириэмэтин көрө-көрө күүскэ гаталаан хаҕалаата. Баай опыттаах тустуу кэннигэрдэ хаҕалыыр олох түһэтэлиилэрин Баһылай Кириллин көмүскэниигэ баран хаалаары гынна. Оксө! Ол эрэ онто ити тутатына илиитин баайан бара сылдьар, кэннигэр тахсаатаата тохтоһуох. Дэрэ халы Оксэ! Манна ыксааһын буолан хаалла. Уоннаттан Александр Халыйа баай опыттаах хапсаҕадьыт буоларын быһыытынан инник рискуйдаабыт түгэнигэр утарсааччытын сөпкө таба тайаннаран түһэрэн охторон кыайыны этистэ. Аҕаатырбыт хапсаҕадьыт Александр Халыев спорт маастара уонна хайа да балаһыанньаҕа Таатта улууһа Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын кыайбыт ахсааннанна. Дэрэ маннаттан Уус Алдан уонна Эҥсиэли хочотун уолаттара киирсиилэригэр хапсыһыы түмүктэнэрэ 13 сөкүүндэ хаалла. Биир-бииргэ Игорь Матвеев Нам улууһун хамаанда Окса кыайан иһэн Умса тардан кыайыны ситистэ Игорь Матвеев Эҥсиэли хочото уонна ахсааны тэҥнээтэ. Ахсаан 14 ыйааһын түмүгүнэн сэттэ сэттэҕэ буолла. Дьэрэ 95 килэни аһарыктыыр ыйааһыннаах уолаттар бүтэһик түмүктүүр хапсыһыылара. Тааттаттан Айсен Килибеев уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Никита Хабаров киирсэллэр. Дьэ бу икки толуу уолаттар олох ааттара-суоллара, ситиһиилэрэ олус улахан буолар. Айсен Килибеевыттан бары бэккэ диэн билэҕит. Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, республика абсолютнай чөмпүйүөнэ, Саха арена түһүлгэтин пояһыгар претендент буола сылдьыбыта. Итиннэ олус элбэх түһүлгэлэргэ чөмпүйүөннээн, призердаан уонна Аар Дархан аатын сүгэтэлээбит бөҕөс буолар. Айсен Килибеев маастар нуорматын толороругар бырааттыы ынаҕа быһыннар түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ буола сылдьыбыта. Никита Хабаров көҥүл тустууга Россия хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Муома хайата диэн оттона хос аатын эрбитэ норуот олороттона Иван Оксе Никита Хабаров олус сүйүм сатардыын оҥорон кыайыны иһитистэ Мэ Хаҥалас сүүмэрдэмэ хамаандатын представителэ Никита Хабаров Иван Сергеевич Ригин түһүлгэтин Александр Медведь кубогын түһүлгэлэрин призера Никита Хабаров Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, А көбүөргөттөн билиҥҥи туругунан хапсыһыы түмүктэннэ. Таатталар Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын тоҕус аҕаска ахсаанынан кыайдылар. Онтон манна билигин бу көбүөргэ түмүктүүр хапсыһыы хапсыһыылар буола тураллар. Ол курдук кыһыл муннуктан Айсен Копырин, Уус Алдан күөх муннуктан Сергей Сэмэнэп, Эҥсиэли хочото киирсэллэр. Манна тон ахсаан билиҥҥи туругунан Эҥсиэли хочотун хамаандатын бэрэстэбиитэллэрин туһатыгар 8 сэттэҕэ 15 ыйааһын түмүгүнэн. Маннаттан бу иннинэ хапсыһыыга Игорь Сапранеев олус наадалаах очкону аҕалан Айсен Сэмэнэби охторон кыайыыны ситистэ. Билигин оттон Айсен Копырины кытары Сергей Сэмэнэп 95 кэлэ ыйааһыннаах уолаттарга киирсиилэрин алгыыллар. Билигин оттон олус быһаарыылаах хапсыһыы диэххэ наада. Манна Сергей Сэмэнэп кыайан кэбиһэр түгэнигэр хайа да балаһыанньаҕа Эҥсиэли хочотун хамаандатын уолаттара бу көссүүгэ инники тахсаллар. Ол онтон манна Айсен Копырин ону ол диэбэккэ хайаатар даҕаны ахсааны тэҥниирдии тахсан киирсэр. Дэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Сергей Сэмэнэп инники. Айсен Копырин дьабылин туорада куйдон наада Окса киирэн тэбэн көрдө. Ол эрэн туохтаһо. Окса туора тахтаан көрдө олорон тохтоох 9 секунда хаалла. Сергей Сэмэнэп олох көбөр тортотугар контроллаан баран турар. Оксе! Манна бириэмэ түмүктэннэ. Ахсаан 1-0-га Сергей Сэмэнэп хайа да балаһыанньаҕа Нам улууһа Уус Алдан улууһун хамаандатын кыайда уонна 9-7-ҕэ оҥордо ахсааны. Сергей Сэмэнэп хамаандатыгар олус наадалаах очкону аҕалла уонна хайа да балаһыанньаҕа Нам Уус Алданы кыайар буолан таҕыста. Билигин оттон манна ыарахан ыйааһыннаахтар тутатына тахсан кэллилэр. Евгений Алексеев кыһыл муннук, күөх муннуктан Эдуард Максимов. Дьэрэ уолаттар илиилэрин тутустулар уонна оттон тахсан киирсэргэ бэлэмнэрин биллэрдилэр. Манна оттон дьиҥинэн бу ыйааһын тахсан точканы туруорар эбитэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Ол онтон уолаттар ситиһиилэрин кылгастык сэгэтэн кэпсиир эбит буоллахха иккиэн республика абсолютнай чемпионнара буолаталыы сылдьыбыт уолаттара Эдуард Максимов иллэрээ сыллааҕыта, онтон былырыын, онтон Евгений Алексеев олус элбэхтэ үс үс төгүллээх абсолютно чемпион буола сылдьыбыта. Бэйэтэ оттон күннээх күннээн күөгэйин күөрэйэр кэмнэригэр этэргэ оттон эдэр сааһыгар диэтэхпэ сыспатым буолуо. Билигин Евгений Алексеевы түһүлгэлэргэ көрөрбүт ахсааннаах. Маннык оттон олус наадалаах хамаанда чиэһин көмүскээһин игин эрэ буолар буоллаҕына киистэр. Билиҥҥи туругунан Уус Алдан улууһун спорт управлениетын начальнигынан үлэлии сылдьар. Уонна бу түһүлгэ буоларыгар тэрийии чааһыгар, тэрийии боппуруостарыгар олус сүҥкэн кылааттаах киирсэ сылдьар бөҕөс Евгений Алексеев. Көҥүл тустууга Россия уонна сумо көрүҥэр эмиэ Россия итиэннэ Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Эдуард Максимов Хапсаҕайга республика тэрдэрин абсолютная республика былырыыҥҥы абсолютная этэн аһарбытым курдук. Уонна Көҥүл тустууга эмиэ олус элбэх ситиһиилэрдээх бөҕөс Эдуард Максимов. Уолаттар хапсыһыылара алҕанар. Дьэрэ Эдуард Максимов уонна Евгений Алексеев киирсиилэрин хапсыһыыларын түмүктэнэрэ отуттан аҕыйах сөкүүндэ хаалан турар. Биир нолга ахсаанынан республика үс төгүллээх абсолютная үс тустуу маастара Евгений Алексеев хапсыһыыны баһыйа-көһүйэ тутан иһэр. Ол эрэн Эдуард Максимов республика былырыыҥҥы абсолютная ээх диэбэтэ буолуо уонна оттон түһэтэлиирэ буолуо. Дэр оттомана обоюдныга киирэн көрөр, ол эрэн Евгений Алексеев барытыгар бэлэм. Оксе! О! Хапсыһыы түмүктэнэрэ үс сөкүүндэ хаалан турдаҕына кыайыыны ситистэ. Хапсаҕайга Саха Республикатын былырыыҥҥы абсолютнай чемпиона Онотон Олоҥхо ыһыаҕын абсолютнай чемпиона Эдуард Максимов. Эҥсиэли хочото олус Эдуард Максимов олус кылбар кыайыыны ситистэ. Оннуттан хайа да балаһыанньаҕа ахсаан 17-ҕэ буолла. Эҥсиэли хочотун туһатыгар. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, иккис эргиирбит аҕаланна Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата уонна дьиэлээх хаһаайыннар Уус Алдан улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата киирсэллэр. Бэйэһэн киилэ ыйааһыннаах уолаттар хапсыһыыларын аҕалаатылар. Түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Даниил Григорьев 2010 сыллаах төрүөх уол киирсэр. Утарсааччыта Николай Алексеев Уус Алдан улууһа. Уолаттар хаастарын арыттара икки сыл буолар. Николай Алексеев Уус Алдан бөҕөһө утарсааччытыттан икки сыл аҕа. Оксе көөх муннуктан тустубут Николай Алексеев манна дьоттоно биир дойдулаахтарын ыһыыларыгар-хаһыыларыгар эрэллээх кыайыыны ситиһэн бастакы кыайыы очукуотун Уус Алдан улууһугар аҕалла. Ахсаан бастакы хапсыһыы кэнниттэн 1-0-га. Дэрэ уолаттарга иккис ыйааһыммыт номнуо тахсан киирсэн эрэллэр, илиилэрин тутуһан хапсыһыылара аҕаланна. 5 киле ыйааһын Антон Григорьев уонна Марат Жирков кииселлэр. Опа! Өрөтөр буолбакка 15 секүндэһигэр кыайыны иһитистэ Олоҥхо дойдута Хунтаартан кыһыл муннуктан тустубут Антон Григорьев. Уоннатан ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Дэрэ салгыы 62 киилэ ыйааһын. Уолаттара тустуутун хаҕылаатылар. Кыһыл муннуктан Опа! Платон Павлов утарсааччытын тутатына атахтаан кутталлаах балаһанньаттан турар. Күөх муннуктан Иван Голиков көмүскэнэр. Дьэрэ Платон Павлов Оксе! Атахтаан баран ис өттүттэн подсечка албаһан орон охторон кыайыны иһитистэ. Сунтаар улууһун представителэ Платон Павлов уоннаттан ахсааны 2-1-ге оҥордо. Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын туһатыгар. Дэрэ 70 киилэ ыйааһын. Уолаттарга оттон биир саамай тыҥааһыннаах ыйааһын диэтэхпэ сыспатым буолуо. Бу киһиэхэ оттон хаамай оттон этэргэ дылы чаҕылхай представителлэр киирсэллэр. 62 70 уонна ньиэппин кытта көөх муннуктан тустар Эрсан Готовцев утарсааччынан кутталлаах балаһыанньаҕа тута сырытта. Ол эрэн мүччү тутан кэбистэ. Кыһыл муннуктан Эрнест Яковлев. Хунтаар улууһа көөх муннуктан Эрсан Готовцев Уус Алдан. Эрсан уонна Эрнест. Интэриэһинэй ааттаах уолаттар киирсиилэрэ. Дьэ Эрнест Яковлев олус үчүгэйдик хамсанан көрдө. Платон Павлов Эрсан Готовцев эмиэ олус кытаанах хапсаны хамсаныылары оҥортооннор кытаанах кылбар хапсаһы хапсыһыны көрдөрө сылдьаллар. Оксе! Олус үчүгэйдик хонноох аннын быдьыр. Оксе! Кыайыыны иһитистэ кыһыл муннуктан тустубут олоҥхо дойдута Хунтаартан Эрнест Яковлев. Уоннаттан Хунтаар уолаттара төт ыйааһын кэнниттэн үс бииргэ инники күөҥҥэ таһаардылар бэйэлэрин хамаандаларын. Опа! Дьэрэ да, киирдэ киирээт, аҕуон килэйэһиннээх уолаттарга Көстөкүүн Көстөкүүнэп кыһыл муннук Хунтаартан уонна күөх муннуктан Ибрагим Годоев Уус Алдан киирсэллэр. Опа! Дьэ да, манна бырахсыы буолар буолла. Ибрагим Богодоев Окса! Күн бэҕэһээ Николай Тарскай түһүлгэтигэр финалга тахсан Уус Алданыгар үрүҥ көмүс медали илдьэ кэлбит уол билигин быһаарыылаах эмиэ биир кытаанах хапсыһыыга кыайыыны иһитиһэн хамаандатыгар иккис наадалаах очкону аҕалан 3-2-гэ буолла. Сунтаар улууһун хамаандатын туһугар ол эрэ Ибрагим Годоев олус наадалаах очкону аҕалла. Дьэрэ, манна ыарахан ыйааһыннаах уолаттар киирдэ киирээт эмиэ быһаарсан киирэн бараарыгыннылар. Хапсыһыы аҕаламмыта 5 эрэ күндэ ааста. Егоров Анатолий кыһыл муннук Сунтаар уонна утарсааччыта күөх муннуктан Айдын Босиков Уус Алдан. Оксе уолаттар Опа! Анатолий Егоров Сунтаар уола бастакы хапсыһыытыгар кини оттон хотторуу хомолтотун билбитэ буоллаҕына дьэ билигин эмиэ биир быһаарыылаах хапсыһыыга кыайыыны ситиһэн хамаандатыгар төрдүс кыайыы очкотун аҕалла. Уолаттар алта ыйааһын түмүгүнэн ахсаан 4-2-гэ Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын туһугар. Дьэрэ уолаттар алта ыйааһыннара өр-өтөр буолбакка, түргэн үлүгэрдик киирэннэр быһаарсатылаан кэбистилэр. Билигин ото салгы бэйэ ыйааһыҥҥа ытыктабыллаах ветераннар күөн көрсөллөр. Инньэ гынан биһиги иннибитигэр тахха киирсэн эрэллэр. Кыһыл муннуктан Сунтаар улууһуттан Анатолий Сэмэнэп, күөх муннуктан Уус Алдан улууһуттан Афанасий Пантилов. Дьэ да, иккиэн спорт маастардара буолаллар. Онутан иккиэн эдэр бэтэрээннэр. Анатолий Сэмэнэп былырыын бэтэрээннэр кэккэлэрэ таххыбытай буоллаҕына, Афанасий Пантилов 82 сыллаах төрүөх буолар. Ол эрэн оттон Афанасий Пантиловы түһүлгэ ортотугар көрбөтөх, лаппа ырааппыт курдук. Анатолий Семенов оттон билигин 60 кило ыйааһыннаахтарга Виктор Бахабаттанар лидер бэтэрээн буолар. Кини улахан түһүлгэлэргэ хапсаҕайдаан тустуугаттан өрүү пьедестал үрдүк үктэллэриттэн түспэккэ сылдьар кэнники кэмнэргэ тустубут күрэхтэспит күрэхтэһиитигэр барытыгар кэриэтэ үс иһигэр олорсо сылдьар. Афанасий Пантилов оттон кэнники кэмнэргэ күүскэ худьуйа үлэтин кэккэтигэр оттон элбэхтэ көрбүппүт буолуо. Ол эрэн оттон манна билигин төрөөбүт-үөскээбит Уус Алданын улууһун чиэһин 60 кэлэ ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга көмүскүү сылдьар. Бастакы баал оттон активность өттүн көрөннөр Айсен Колосов түһүлгэр биитэрэ Анатолий Семеновка биэрбитэ. Дэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Афанасий Пантилов уонна Анатолий Семенов хапсыһыыларын түмүктэнэрэ 1-0-га Ахсан уларыйа илик Анатолий Семенов туһатыгар. Да-да, этэн аһарбытым курдук Анатолий Семенов республика биир билиҥҥин билиҥҥи туругунан лидера. Хапсыһыына ол шөйдө контроллу сылдьар Афанасий Пантилов оҥортоон көрөр даҕаны икки күннэ хаалла биир хапсыһыы түмүктэннэ свисток тыаһаата биир нуулга ахсаанынан быйылгы республика чемпиона Анатолий Сэмэнэп спорт маастара кыайыны ситистэ уонна хамаандатыгар бэһис кыайыы очкотун аҕалан ахсааны 5-2-гэ оҥордо. Дьэрэ аҕуон, 70 киилэ ыйааһын. Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатыттан Александр Львов киирсэр. Көҥүл тустууга Россия хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Күөх муннуктан Николай Олесов эмиэ көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Александр Львов маны таһынан Саха Республикатын чөмпүйүөнэ сэттэ төгүллээх призера, Манчаары Балай спартакиадатын чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна буолар. Онон дьэ Александр Львов эдэргэ дылы эдэр бэтэрээннэр буолаллар бу иккиэн араабара аастаахтар 84-85 сыллаах төрүөхтэр. Дьэ Николай Олесов уонна Александр Львов хапсыһыыларын түмүктэнэрэ мүнүүтэ хаалла. Алекс Николай Олесовоттон бастакы баалын ылбыт киһи буоларын быһыытынан көмүскэнии өттүгэр баран хаалла. Оларын оттон түһүлгэ ортотун ол сэрэллээхтик ылан баран турар. Дьэ отоманна ыһыы-хаһыы кытаанаҕа. Александр Львов эдэргэ баай опыттаах тустук буолар. Оксе, дьэрэ манна туора туора буолуох курдук, туора буолуох курдук. Хапсыһыы түмүктэнэр хүрбэ бэс секунда хаалла. Тэбэн көрөр Александр Львов. Олор Николай Олесов бары хамсаныыларга барытыгар бэлэм буолан биэрэр. Оксе тура тахтаан көрөр. Хонноҕоннун көрдүүр. Дьэрэ, сэттэ күндэ хаалла. Оксе, дьэрэ. Оо, хапсыһыы түмүктэннэ уонна биир нуулга ахсаанынан көҥүл тустууга Россия хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, Ис дьыала министерствотын түһүлгэтин чемпиона, призера Николай Олесов уонна Уус Алдан улууһугар үһүс очкону аҕалбытын түмүгэр ахсаан 5 үскэ Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын туһугар. Дьэ, кэлэлээх ыйааһыннаах бөҕөстөргө Евгений Новиков уонна Егор Петров киирсэллэр. Сунтаар улууһа уонна Уус Алдан улууһа. Уолаттар номнуо хапсыспыттара. Бэйэн сөкүүндэни кэннигэр хаалларда. Билигин дьэ түһүлгэр Битрай Сейн Колосов активность көрүөҕэ. Уонна активность көрүүтүн түмүгэр бастакы баалы көөх муннуктан тустар Уус Алдан улууһун хамаандатын представителигэр Евгений Новиковка бастакы баалы биэрдилэр. Дьэрэ ордон сөкүндэ хаалла. Егор Петров оттон билиҥҥи туругунан умсара тардан көрөр. Онтон ураты тугу даҕаны пока билигин көрдөрө илик. Дьэрэ илии баайыһа аҕаланна уонна күүскэ гынарар. Евгений Новиков көмүскэнэр. Опа! Дьэрэ аны уолаттар обоюны захватка киирдилэр. Опа! Евгений Егор Петров болчуйдан ахтыр. Обоюннага киирдилэр. Оксана да манна ыһыы-хаһыы кытаанаҕа 10 секунда хаалла. Опа! Егор Петров ол шүөтүк атахтаан көрөр даҕаны. Тиһэҕэ дылы тириэрдэ илик. Опа! Кытаанах бырахсыы буолла манна. Дьэ да манна тутатына көөх муннуктан челлендж кэлэн түстэ. Айсен Колосов кыһыл кыайда диэн биллэрээтин кытары. Маннатан билигин челлендж көрүүтэ хайаатар даҕаны буолуо, уоннаттан кыайыылааҕы быһаараллара. Дьэ да, манна олох кыһыл муннуктан Хунтаар хамаандатын представителлэрэ хөпсөспөттөр, биһи кыайдыбыт дииллэр. Маннаттан билигин олох тиһэҕэр дылы мөккөһөллөрө буолуо. Дьэ маннаттан биир сөкүндэ хаалан турдаҕына ити кылбар бырахсыы буолла Егор Петров уонна Евгений Новиков аҕа килэлээх бэтэрээннэр киирсиилэригэр. Дьэ манна билигин даҕаны хатылааһыны көрө тураллар. Мөккүөрдээх балаһыанньа буолла. Билигин онтон быһаарыныыны ылынаары түһүлгэ сүрүн худьуйата Петр Иннокентьевич Бурцев, холбуйааччыта Андрей Вячеславович Константинов итиннэ ааттаах-суоллаах худьуйаларбыт бары тиийэннэр. Дьэрэ хатылааһыны ол өссө биирдэ көрүөххэйиҥ. Манна оттон туораттан көрдөххө, объективно көрдөххө, Егор Петров бросок оҥорбут курдук. Ол эрэн оттон манна мөккүөрдээх балаһыанньа буолар түгэнигэр оттон бэҕэһээ мандат түмүгэр Андрей Андреевич Захаров федерация толорооччу дириэктэрэ эмиэ оттон быһаарыныыны эппиттэрэ. Дьэ да оттон манна көрүөххэйиҥ. Дэрэ кыайыыны көөх муннуктан тустубут Евгений Новиковка биэрдилэр. Уус Алдан улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата уонна отон. Төрдүс кыайыы очукуотун Евгений Новиков хамаандатыгар аҕалла. Дьэрэ тоҕуон килэйааһыннаах бэтэрээннэр хапсыһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Александр Федоров, Сунтаар улууһа, ударсааччыта Гаврил Ушницкай, Уус Алдан улууһа. Александр Федоров аҕыс сыллаах төрүөх, Гаврил Ушницкай 94 сыллаах төрүөх. Гаврил Ушницкайтан билиҥҥи туругунан республика эмиэ биир лидерэ буолар, республика призера уонна республика таһымнаах турнирдар кыайыылааҕа хотуулааҕа Гаврил Ушницкий! Олус үчүгэйдик ити захватка кирдэ кирээт киирбиттэрэ уонна онтон онно балаһыанньаны мүчү туппакка олус кылбар быраҕыыны оҥорон кыайыыны ситистэ. Ол эрэн оттон манна хомолтолоох баҕайытык Александр Федоров травма ылла быһылаах көрдөрүөхтэрэ. Ол кэмҥэ Гаврил Ушницкай илиитин көтөхтүлэр. Окс Гаврил Ушницкай уҥа иэдэһэ олох иһэн хаалбыт. Олох эдэргэ дылы охсуһуу аҥаардаах киирсиилэри ааһан Гаврил Ушницкай хамаандатыгар наадалаах очкону аҕалла. Дьэрэ 90 киирэн аһарык түрүйэһиннээх бэтэрээннэр таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Александр Григорьев, Сунтаар улууһа, Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара уонна Көөх муннуктан Давид Винокуров, Уус Алдан улууһа киирсэллэр. Дьэ да, кыһыл муннуктан тустар Александр Григорьев маны таһынан спорт маастара буоларын үрдүнэн кини Крестээх нэһилиэгин баһылыга буолар. Онон баһылык бэйэтэ-бэйэтинэн кэлэн Уус Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын чиэһин көмүскүү сылдьар. Маннаттан Антах бочуоттаах ыалдьыттар трибуналарыгар Александр Анатолий Васильевич Григорьев Сунтаар улууһун баһылыга эмиэ бэйэтэ кэлэн бэйэтинэн көрө олорор. Онон үрдүк хололоох халайааччылар манна бэйэ-бэйэлэрин хамаандаларын туһугар күүскэ ыалдьалларын көрөргө олус үчүгэй. Дэрэ Александр Григорьев биир нуга кыайан иһэр киһи быһыытынан түһүлгэ ортотун булан баран турар. Давид Винокуров билигин дьэ уҥа-хаҥас түһэтэлээн эрэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Оксе! О! Давид Винокуров рискуйдаан көрдө. Ол эрэн Александр Григорьев онно бэлэм буолан биэрээтин кытары Эрэллээх кыайыыны ситистэ кыһыл муннуктан тустубут спорт маастара Крестээх нэһилиэгин баһылыга Александр Григорьев. Уонна ахсаан 11 ыйааһын кэнниттэн 6-5-кэ буолла. Хунтаар улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын туһатыгар. Дьэрэ 57 киилэ ыйааһын. Эр дьоннор будутта хапсыһыыларын номнуо саҕалаталаан эрэллэр. Кыһыл муннуктан Республика Николай Тарскай чемпионатын быйылгы түһүлгэтин кыайыылааҕа Кэскил Сэмэнэп киирсэр. Лев Павлов оттон эмиэ биир Саха сирин бастыҥ тустуугун спарринг партнера. Итиннэ күөх муннуктан быйылгы Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары Баһылай спартакиадатын 5 кэллээхтэргэ чемпиона Иван Степанов киирсэллэр. Дьэ да иккиэн быйылгы түһүлгэлэргэ, республика таһымнаах түһүлгэлэргэ ааттаах үчүгэйдик соргулаахтык тусатылаабыт уолаттар биирэ көҥүл тустууга республика чемпиона, биирэ хапсаҕайга Манчаары түһүлгэтин кыайыылааҕа. Кэскил Сэмэнэп оттон көҥүл тустууга олус үчүгэйдик таһаарылаахтык тустатылыыр эбит буоллаҕына манна хапсаҕайга эмиэ олус кылбар хамсаныылардаах киирсиилэри көрдөртүү сылдьар. Иван Степанов оттон бэйэтэ эмиэ көҥүл тустууга Көмүс көлөһөнүн тохпут бөҕөс буолар Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, билиҥҥитэ Анатолий Сивцев халалтатынан эмиэ көҥүл тустууга да буоллун, хапсаҕай түһүлгэлэригэр да буоллун соргулаахтык тустаталыыр. Кэскил Хэмэнэбдьэ да хапсаҕайга олус хаддара бассар баҕайы көстүүлээх эбит диэн бэлиэтии көрдүм. Түргэнэ-тарҕана хамсаныылара сымсата киһини сөхтөрөр курдук. Ол эрэн Иван Степанов күүс-уох өттүгэр элбэх болҕомтону уурар буолуохтаах дьарыкка. Ол иһин оттон билигин манна күүс өттүнэн баһыйар да буоллаҕына киһи соһуйбат. Дара төрдөн сөкүндэ хаалла. Иван Степанов ити олус үөрдүк киирэн көрдө. Кэскил ол шөдү көмүскэннэ. Таҥаһан күркэйдэр күркэйэн иһэр. 30 сөкүндэ хаалла. Сунтаар улууһа билиҥҥи туругунан Уус Алданы хамаанданан 6-5-ка кыайан иһэр эбит буоллаҕына, Кэскил билигин сэттис очкону ыларга олус эрэллээх көстүүнү көрдөрө турар. Иван Степанов дьада түһэтэлиэн наада. 12 күндэ хаалла. Иван Степанов эмиэ биир байыас характердаах хапсаҕа буолар. Дада! 3 сөкүүндэ хаалла. 2, 1. Свисток тыаһаата, инньэ гынан биир нуулга ахсааннаан Кэскил Сэмэнэп быйылгы республика көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ Кэскил Сэмэнэп уонна хамаандатыгар сэттис кыайыы очкотун аҕалла, ахсаан 7-5-кэ Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын туһатыгар. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, манна эмиэ оттон буоларын курдук саалаҕа сэргэхсийии Уус Алдан улууһун биир эмиэ чаҕылхай представителэ диэтэхпэ сыыспатым буолуо күөх муннуктан Ариан Түүтүрүн тахсар. Көҥүл тустууга Россия уонна Белоруссия Республикатын норуоттар икки наглаастаах маастара 13 сыллааҕы Россия эдэрдэрин түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера буолан эдэрдэргэ Европаҕа Саха, Саха сиригэр боруонса медали аҕалбыта. Европа континентыттан эдэрдэргэ Итиэннэ оттон Ариан Түүтүрүн ситиһиилэрэ олус улахан. Россия улахан дьоннорун 14-16-18 сыллардааҕы үс төгүллээх боруонса призера буолар. Аан дойду кубогын хаһаайына. Аан дойду чемпионатын боруонса призера. 25 сыллааҕы Европа чемпионатын боруонса призера. Хапсаҕайга Петр Емельевич Алексеев республика чемпионатын 62 килэҕэ төрдөн биир киһиттэн үрүҥ көмүс призера буола сылдьыбыта. Дьэ да онон ааттаах-суоллаах тустуук Ариан Түүтүрүн күөх муннуктан тастан тахсан улууһун чиэһин көмүскүүр. Онтон кини утарсааччыта кыһыл муннуктан Олоҥхо дойдута Сунтаартан эдэр кэскиллээх бөҕөс Юрий Винокуров. Юрий Винокуров республика эдэрдэрин сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ буолар көҥүл тустууга. Онтон 65 61 килэйээһиннахтарга республика эдэрдэрин чиэһин Россия таһымнаах түһүлгэлэргэ элбэхтэ көмүскээбит уол буолар. Дьэ балтараа мүнүүтэн уолаттар кэннилэригэр хааллардылар. Ахсаан биир нулга ааттаах-суоллаах Ариан түүтүрэн туһатыгар. Хаҥатан аһарабын хамаанданан көрдөрүүлэрэ эһэттэ биэскэ. Сунтаар инники сылдьар. Оксай! Опа! Юрий Винокуров атахтаан баран дьаманна кутталаах балаһанньа үөскэ таһырытта. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 15. Юрий Винокуров оттон бүтэһик Опа! Ариан Кудрин! Дьэ да, олус үчүгэйдик түбэһиннэрдэ, хаамтаран баран түргэннээн түһэрэн кыайыыны ситистэ. Россия улахан дьонун үс төгүллээх боруонса призера, Европа аан дойду түһүлгэтин боруонсата, норуоттар икки кылаастаах маастар Ариан Тютрин, Уус Алдан улууһа. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, салгыы барабыт. Кыһыл муннуктан 75 килэ. Аҕон 75 килэ яһыннар тахын. Кыһыл муннуктан Станислав Попов Сунтаар улууһа, Көөх муннуктан Александр Иванов Уус Алдан улууһа. 75 килэ ыйааһын. Опа! Александр Иванов атахтаан көрөр. Ол Станислав Попов бэлэм буолан биэрдэ. Балтараа мүнүүтэни кэннилэригэр хааллардылар. Биир нулга Александр Иванов хапсыһыыга инники сылдьар. Опа! Ол үчүгэй проход буолан биэрдэ. Ол эрэн оттон Станислав Попов ол үчүгэйдик көмүскэннэ. Оксе! Александр Иванов! Олус үчүгэйдик хамсанан киһитин сөптөөх балаһыанньаҕа хамсаммытыгар түбэһиннэрэн кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Россия спордун маастара Роман Дмитриев норуоттар иккардынааҕы турнирын чөмпүйүөнэ Халдеев медалин толору кавалера Александр Иванов Уус Алдан. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, 85 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Сандал Горохов. Сунтаар улууһа Кыһыл муннук, Күөх муннуктан Айсен Сэмэнэп. Уус Алдан улууһа. Маннаттан элбэх киһи мандат түмүгүнэн испииһэк тарҕаныытыгар Айсен Сэмэнэп хайдах Уус Алдан буолла диэбиттэр этэ. Айсен Сэмэнэп маннаттан оскуолатын оскуолатын бүтэрбитэ, уонаттан тренердии сылдьыбыта Уус Алдан. Кэптэни нэһилиэгэр тренеринэн үлэлиир. Айсен Семеновтан дэгиттэр спортсмен буолар. Онуттан маннаттан балаһыанньа быһыытынан аттестат деген барыта көрүллэр. Оттон ким ханнык улуустан киирэригэр, онон быһаарыныы түмүгүнэн Айсен Семенов Уус Алдан улууһун чиэһин көмүскүүр. Бэйэтиттэн бары билэргэ курдук Дыгын оонньуулара буоллун, дэгит күрэс буоллун барытыгар Өлөөнтөн киирсээччи. Онон билигин үөрэҕин оскуолатын бүтэрбит, онон билигин идэтинэн үлэлии сылдьар сирин-уотун Уус Алданы чиэһин көмүскүүр. Онтон Сандал Горохов бу иккиэн оттон иккиэн хоту хоһууннара буолаллар. Билигин оттон бу дьэ өйдөөн көрдүм диэххэ наада. Сандал Горохов бэйэтэ бэйэм бытантайтан тардыылаах бөҕөс буолар. Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Эмиэ олус элбэх түһүлгэлэргэ күннээн тустар кэмнэригэр 75-кэ түһүлгэлэргэ призердатылаабыт ол буолар республика призера. Эмиэттэн биир саха иһэригэр биллэр-көстөр бөҕөс буолар. Мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга республика призера буолар биир сылга. Опа! Дэрэ Айсен Семенов ол шөтө атахтаата уонна посадка оҥорон көрөр даҕаны тохтоһох. Опа! Айсен Семенов көрөн кэбиһэр. Саха Республикатын биир дэгиттэр киэн туттар спортсмена Өлөөн Өрүөлэ Уус Алдан улууһун чиэһин көмүскүүр хапсаҕайга маастар, маска маастар Айсен Сэмэнэп олус наадалаах очкону аҕалан Уус Алданы инники таһаарда. Ахсаан аҕыс сэттэҕэ Уус Алдан улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын туһугар. Дэрэ күндү көрөөччүлэр 95 киилэ ыйааһын кыһыл муннуктан Денис Максимов. Денис Максимов хапсаҕайга Саха Республикатын чемпионун үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыта. Онуттан боһодордааҕытыттан кини Российскай Федерация сэбилэниилээх күүстэригэр улууспалаан кэллэ. Онуттан билигин мантан инньэ салгыы уолу элбэх түһүлгэлэргэ көрөрбүт буолуо. Денис Максимов көҥүл тустууга Россия спордун маастара буолар. Чувашияҕа аан дойду төрүт көрүҥнэрин бастакы спортивнай оонньууларын чөмпүйүөнэ, итиэннэ республика хапсаайга чөмпүйүөнэ хатылаан этэн аһарыахпын баҕарабын. Онтон утарсааччыта Айсен Копырин. Айсен Копырины эмиэ отон көрөн билбэт киһи диэн суоҕа буолуо диэн 100% билэбин. Тоҕо этэргэ Айсен Копырин көҥүл тустуу буоллун, хапсаҕай буоллун, эмиэ олус элбэх түһүлгэлэргэ барытыгар бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөс буолар республика көҥүл тустууга чемпионаттарын призера. Хапсаҕайга эмиэ республика призера буолар. Дэрэ мүнүүтэ аҥара хаалан турар. Айсен Копырин олоҕо хара биэһин секунда хаалыаҕыттан түһэтэлии сылдьар. Денис Максимов олоҕо этэргэ дылы бүтэй көмүскэниигэ баран хаалаары гынна. Маннык буолар эмиэ куһаҕан соҕус буолааччы. Дэрэ Айсен Копырин олоҕо кирэтэ сылдьар. Аны Денис Максимов утары киирэн атахтаан көрөр. Окса! Дэрэ 10 секунда хаалла. Денис Максимов ту Айсен Копыринду. Манна точка туран хаалан хөп эбэтэр билигин Сунтаарга реабилитируйса гынарга возможность буолуон сөп. Окса! Ахсан аҕыс аҕыска буолла. Денис Максимов командатыгар олус наадалаах очкону аҕалла. Билигин дьэ кини биир хамаандалааҕа Револий Самсонов тахсан точка туруоруон наада. Ол эрэн точка туруорарыгар олус уустук. Тоҕо этэргэ утарсааччыта Евгений Алексеев буолуоҕа. Дэрэ Денис Максимов эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Дэрэ күндү көрөөччүлэр маннаттан этэргэ дылы бу бөлөх бары көрбүккүт мандат түмүгүнэн олус кытаанах бөлөх буолан биэрбитэ. Манна хас биирдии хапсыһыылар барыта этэргэ дылы эрбии биитин быһыытынан бараллар. Билигин оттон эһигин иннигитигэр кыһыл муннуктан Револий Самсонов тахсан киирсэ сылдьар. Күөх муннуктан үс тустуу маастара. Сумо, көҥүл тустуу уонна хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара киирсэр. Саха Республикатын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев. Евгений Алексеев оттон ситиһиилэрин кэпсээтэххэ этэргэ дылы киһи кэпсээн баран бара туруон сөп. Ол эрэн саамай сүрүннэрэ ити үс тустуу маастара буолар. Саха Республикатын үс төгүллээх абсолютнайа 19 сүрбэ биир сүрбэ үс, алта төгүллээх ыйааһыныгар чөмпүйүөн Петр Алексеев түһүлгэтин Манчаары Баһылай спартакиадатын чөмпүйүөнэ призера Хаҥалас хапсаҕайа, Эҥсиэли хапсаҕайа уонна Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэлэрин абсолютнайа буолар. Ол эрэн Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин абсолютнайа буолан рекордсмен буолбута. Аҕыс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ. Быйыл ахсыс төгүлүн абсолютнай буолбута. Инньэ гынан оттон биир ааттаах-суоллаах тустукпут Евгений Алексеев күөх муннуктан тустар. Револий Самсоновоттан Опа! Револий Самсоновоттан бары билэҕит, норуокка ааттыыллара пистолет диэччилэр, револьвер диэччилэр. Да да, хаҕа херин тустуутун фанаттарын, хапсаҕайын фанаттарын элбэхтэ оттона үөрпүт-көтүппүт бөҕөс буолар Револий Самсонов. Манна оттон ыарахан ыйааһыннаахтарга Хунтаартан тоҕо Гаврил Михайлов суох эбитий диир буоллаххыттан араас биричиинэннэн Гаврил Михайлов хатаан кэлбэт буолбута. Олорон Гаврил Михайлов республика уонна Манчаары чөмпүйүөнэ буолар. Бары билэбит. Олорон Револий Самсонов диэн аатыттан бары иһиттэргит олох ооксэ диир буолуохтааххыт. Тоҕо элбэх ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрү охтортообут түгэннэрэ элбэх буолааччы. Роман Дмитриев түһүлгэтигэр, Дмитрий Петрович Коркин түһүлгэтигэр, итиэннэ Россия. эдэрдэрин чемпионаттарыгар иһин барытыгар олус таһаарылаахтык уонна кылбардык кисэтилиир. Биһиги оттон эмиэ биир туттар, тумус туттар, сахалар тумус туттар уолбут Револий Самсонов киселлэр. 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Опа! Кочерганин албаһын оҥорон көрдө. Ол эрэн Евгений Алексеев. Кыайан кыайда диэххэ наада. Уоннаттан Уус Алдан хамаандатыгар тохсус саамай наадалаах кыайыы очукуотун аҕалан Уус Алданы иккис эргииргэ кыайыылаах оҥордо. Ахсаан 9 аҕыска. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, иккис эргиир бастакы хапсыһыылара биһиннибитигэр түмүктэннилэр. Уус Алдан улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата дьиэлээх хаһаайыттар Бу түһүлгэҕэ тахсаннар Сунтаар улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын олох эрбии биитин курдук киисиэлэргэ 9 аҕыска ахсаанынан кыайан инники күөҥҥэ таҕыстылар. Уонна то салгыы үс эргииргэ эрэллээхтик киирсиэхтэрэ. Дэрэ күндү көрөөччүлэр онтон таһаараа көбүөргэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата талах курдаах Таатта бөҕөстөрүн 11-6 ахсааҥҥа кыайан эмиэ эрэллээхтик үһүс эргииргэ үктэнэр буоллулар. Тойон мүрүттэн кыс хаҥа сириттэн ситэри силгэлэх эстибэт эрчимнээх охсалах улуута Байанай баттаҕа арсарга адырбыт күөн күрэс күстээҕэ Олоҕо чулуута эри бэрдин эрэлэбэт хара бэт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ эн атын аттаны уран хайсаханы саргылы Олоҕо чулуута эри бэрдин эрэлэбэт хара бэт хара сүрэх Бөрүйэттэн үйэҕэ эн атын аттан уран хайсаханы саргылы Отурдун буулаһар туулаҕа кэппэтэх Кыланнах батыыһа кырыгыһы билбэтэх Өлөрсөр өһүөнү өтөрү көрдөрбөт Күн күрэс күрэҕэр өһүүлэр үгэстээх Сонордьут сорсунун балыксыт бастыҥын Быраттар быһыйы күлүмэх күстээҕи Тургутар күрэххэ уйгулаах ыһыахха Бүгүн ол чыпчаалга угуйар сулускун Олоҕо чулуута эрбэрдин эрэлэбэт Хара бэт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ Биһиги бу Саха сиригэр баар саамай улахан алааска Мүрү алааһыгар Хапсаҕай бырааһынньыга Кубок Федерация аһыллыбытынан Уус Алдан дьонун-сэргэтин уонна общественноһын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыбыт түмүктэннэ. Билигин иккис эргиирбит түмүктүүр хапсыһыылара буолуоҕа. Бу көбүөргэ билигин чуолаан болҕомтону ууруохпут. Манна бу бөлөххө бөлөхтөн бастакынан уонна иккиһинэн тахсар иһин маннык этэргэ дылы теневой киирсии буолаары турар Үөһээ Бүлүү улууһа уонна Нам улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата. Бу хапсыһыыны көтүппэккэйиҥ бииргэ көрүөххэйиҥ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, тыҥааһыннаах хапсыһыыбыт аҕаланна. Бу бөлөххө мандат түмүгүнэн оттон олус элбэх күндү көмүс көрөөччүлэрбит, хапсаҕай фанаттара оо, кытаанах бөлөх буолбут эбит диэбиттэригэр, бу бөлөххө оттон эдэргэ дылы теневой чемпиону баһаарыыга киирсэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата, күөх муннуктан Эҥсиэли хочото Нам улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата. Оттон чахчы бу төһө даҕаны иккис эргиир буолбутун иһин, бу икки хамаандаттан билигин бу хапсыһыыга кыайбыттара ыйааһын бөлөх лаппа лидера буолан биэриэхтээх. Ол иһин оттон бу хапсыһыы ынырык элбэҕи эрэйэр. Онон икки хамаанда бөҕөстөрө иккиэн олус күүскэ эрэнэн тахсыбыттаахтар. Кыһыл муннуктан киирсэ таҕыста Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Кэскил Васильев, Кубок икки төгүллээх хаһаайына. Онтон күөх муннуктан Айсен Иванов, Эҥсиэли хочотун бөҕөһө. Бу бөҕөстөрүттэн хаастарын арыттара биир сыл арыттаахтар. Ол эбэтэр кыһыл муннуктан тустар Кэскил Васильев биир сыл утарсааччытыттан аҕа буолар. Айсен Иванов уолаттарга бэйэтин хаастылаахтарыгар хапсаҕайга түһүлгэлэргэ эмиэ оттон добучча ситиһиилэрдээх. Ол онтон кини көҥүл тустуук буоларын быһыытынан көҥүл тустууга эмиэ уолаттарга ыытыллар киэҥ нэлэмэн Сахабыт Республикатыгар ыытыллар турнирдарга эмиэ мэдээллэрин араас таһымнаах мэдээллэри кэппит бөҕөс буолар. Онон бары ыйааһыҥҥа барытыгар ааттаах-суоллаах уолаттарын бу улуустар киллэртээннэр туһуннартыыллар. Санатан аһарабын уолаттар үстүү мүнүүтэ тусталлар. Маҥнайгы баалы Айсен Иванов номнуо сиэбигэр уктан бара сылдьар. Сытыы хапсыһыылары көрөр кэмэ биир мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Опа! Опа! Апхават диэн албаһы бэрт кылбардык оҥорон көөх муннуктан тустубут Айсен Иванов эрэллээх маҥнайгы очукуону Эҥсиэли хочотун хамаандатыгар аҕалла уонна Нам хамаандата бастакы хапсайыттан кыайыылаах-хотуулаах саҕалаата. Иһэн 5 киилэ ыйааһын уолаттара салгыы тахсан киисэргэ бэлэмнэр кыһыл муннуктан Ян Сергеев Үөһээ Бүлүү, күөх муннуктан Ариан Винокуров Нам улууһа. Уолаттар иккиэн эт саастыылар, иккиэн 2009 сыллаах төрүөхтэр. Дьэ манна киирдэ киирээт Ариан Винокуров утарсааччының илиитин баайан киирэн барда. Ариан Винокуров көҥүл тустууга. Опа! Бэт түргэн уонна кылбар кыайын иһитистэ. Көөх муннуктан тустубут Азия оҕолор спортивнай оонньуу чемпиона Ариан Винокуров. Уонна оттон соһуччу диэххэ наада ахсааны 2-0-га оҥордо. Эҥсиэли хамаандатын инники көҥҥэ таһаарда. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр бөҕөстөрбүт бөдөҥүүллэр 62 килэ ыйааһын. Уолаттарга мир самай престижнай ыйааһынынан аатырар ыйааһын буолар. 62 килэҕэ кимнээх киисэ таҕыстар диэри буолаха кыһыл муннуктан Кэскил Федоров таҕыста, көөх муннуктан Павел Стручков таҕыста. Бу уолаттар эмиэ оттон хаастара биир сыл арыттаахтар, ол эрэн онтон итиэннэ араа-бараа буолаллар. Дьэ да, уолаттар хамаандаларын хапытааннара да буоллун, представителлэрэ да буоллун, күүскэ настройкалаан таһаартаабыттар эбит. Олох киирдэ киирээт, Эҥсиэли хочотун хамаандата икки нулга оҥордо, хамаанданан ахсааны. Опа! Дьэ атахтаан көрдө, аны хоннох аннын баһар. Манна то активнай тустууну судья арбитра, көбүөр арбитра Иван Николаевич Птицын. Опа! Павел Стручков Эҥсиэли хочотугар үһүс кыайыы очкотун аҕалан, уолаттар алта ыйааһыннарыттан үс бастакы кыайыы очукуоларын Эҥсиэли хочотун уолаттара аҕаллылар. Айсен Иванов, Ариан Винокуров уонна бу Байбал Стручков. Дэрэ төрдүс ыйааһын хапсыһа таҕыста. Ол курдук кыһыл муннуктан Мирко Брощев Үөһээ Бүлүү, күөх муннуктан Саян Федоров Эҥсиэли хочото. Мирко Брощев Хапсаҕай Федерациятын кубогын үс төгүллээх хаһаайына буолар. Итиэннэ кини уолаттарга Эрчимэн Бэргэн уонна Күүстээх Ылдьын түһүлгэлэригэр эмиэ мэдээллэри түөһүгэр кэлэ сылдьыбыт уол буолар. Итиэннэ Манчаары Баһылай спартакиадатын призера буолар. Мерко Брощев. Утарсааччыта Саян Федоров. Эмиэ күүстээх Ылдьыын Эрчимэн Бэргэн курдук улахан түһүлгэлэргэ мэдээллэри кэтэ сылдьыбыт бөҕөс буолар. Онон бэйэ-бэйэлэрин бэри-бэркэ билсэр уолаттар тахсан киирсэллэр. Окс олох Эҥсиэли хочотун уолаттара ыган түүрэн күүскэ олох тиһэҕэр үлэлии сылдьаллар. Көбө үртэһигэр таһааран бискэ-бистэ уонна инньэ гынан Саян Федоров маҥнайгы баалы хурунна. Мирко Брощев олус өйдүк тэбиэлээн тустарын билэбит. Манна даҕаны оттон тэбиэлээһиннэрин көрдүүр курдук. Нэрэ перевод оҥорон опа! Перевод оҥорон баран киһитин подсечка янал баһа оҥорон тэбэн түһэрэн кыайыны иһитистэ. Манчаары баһылык уолаттарга призера республика уолаттарын күстээх Ылдьын Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин кыай чемпиона призера Кубок үс төгүллээх хаһаайына Мирко Брощев. Дэрэ аҕа уон килэйааһыннаах уолаттар таҕыстылар. Ахсаан үс бииргэ Эҥсиэли хочотун бөҕөстөрө инники сылдьаллар. Дэрэ манна Давид Чирикап киирэн баран атаха көрдөрө умса тардан көрдө уонна таарыйда дии хатаата даҕаны туох даҕаны суох диэн быһаардылар. Кыһыл муннуктан Эрчим Чирикап, күөх муннуктан Уйгун Михайлов. Бу уолаттарыттан эмиэ саастарын арыттара кыра. Дэрэ маннаттан убаар егор дьэ хатлааһыны көрүөхпүт, сотору кэминэн билиэхпит. Дэрэ оттоманна Үөһээ Бүлүү улууһун представителлэрэ күүскэ туруорсан эрэллэр. Манна хатлааһыҥҥа атын бириэмэни көрдөрдүгүт. Билигин хаҥаттан өссө биирдэ көрүөххэйиҥ толору диэтилэр. Онуттан манна көрүөхпүт билигин. Дьэ, оттон туох да суох диэтилэр, итиэннэ биир баалы күөх муннуктан тустар Уйгун Михайловка биэрдилэр. Манута челлендж хотторуу буолла, онотон хапсыһыылара халҕанар. Давид Чирика билигин дьэ хамаандатыгар мээнэҕэ челлендж бырахтарбатахтарын дакаастаан, хайаатар даҕаны кыайан наада курдук буолан хаалла, хадаачыта икки бүк ыараан биэрдэ. Уйгун Михайлов итиэннэ манна оттон олус күүскэ хайдах эрэ Көмүскэни аҥаардаах тустууну көрдөрө сылдьар. Давид Чириков билигин төһө даҕаны түһүлгэ ортотугар турбатах эрэ буоллар, эн биир өттөн хадары быдан ыгылыйа сылдьар курдук көстөр. Тураттан көрдөххө, дьэ эрэ, Шөй Баатыгым сатартан көрөр. Олорон туох да суох билиҥҥи туругунан. Биир мүнүүтэни уолаттар кэннилэригэр хааллардылар. Икки мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дэрэ Эрчим Чирикапа ыган-ыган-ыган момсалардан көрөр олорон туох да суох. Уйгун Михайлов барытыгар бэлэм. Аҕыйах секунда хаалла, аҕыйах секунда хаалла. Манна оттон Эрчим олох ыһыллан хаалаары гынна. Оо! Бириэмэ түмүктэннэ. Биир нуулга ахсаанынан Уйгун Михайлов Эҥсиэли хочотун хапсаҕадьыта хамаандатыгар олус наадалаах төрдүс очкону аҕалла. Инньэ гынан Эҥсиэли хамаандата уонна Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандаларын киирсиилэрин түмүгэр бэйэ ыйааһын түмүгүнэн ахсаан 4-1-гэ. Дэр биһиннибитигэр алтыс ыйааһын уолаттарга, ол эбэтэр 80 килоны аһарык түрүйааһыннаах толуу уолаттарга. Киисэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Байдан Бараахап, күөх муннуктан Ыстаппаан Колосап. Дэрэ, манна Байдан Бараахап олус үчүгэй хапсыһыылары көрдөрдүү сылдьар. Бу иннинэ оттон олус, олус кылбар кыайыыны ситиспитэ. Уонна оттон Байдам кубковай, опытнай тустуук буолар. Кубок икки төгүллээх хаһаайына буолар. Дойдутугар уонна Эҥсиэли хочотугар чемпионнээбитэ. Итиэннэ оттон Байдам Бараахап араспаанньата биир дойдулаага Сидор Никифорович Бараахап. Опа! Дьэрэ, олус үчүгэй атахтаата. Манна Майдан Барахов олох түгэни мүччү тутуо суоҕун наада. Ыстапаан Колосов көмүскэнэр да көмүскэнэр. Оксе, манна дьэ олох кутталлаах балаһыанньа буолан турар эмиэ даҕаны. Дьэрэ, Байдан Барахов төһө даҕаны атахтаан турдар. Хайдар утарсааччы увереннай баҕайытык туттан хаптан тулар, эрэллээх баҕайытык. Опа, тилэх хостонуох чугурдук буолаары гынна. Окса, опа! Байдам Барахов! Ылыахтааҕын ылла уонна оттон Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатыгар олус наадалаах иккис очкону аҕалла. Уолаттар алта ыйааһыннарын кэнниттэн Эҥсиэли хочото Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандатын 4-2 ахсаанынан баһыйа-көһүйэ тутан иһэр. Дьэрэ, ытыктабыллаах ветераннар бэс ыйааһыннаах киирсиилэр аҕаланна. Бастакы ыйааһын 60 киилэ буолар. Кыһыл муннуктан Владимир Степанов, көөх муннуктан Александр Протопопов киирсэ таҕыстылар. Санатан аһарабын ахсаан алта ыйааһын уолаттар ыйааһыннарын кэнниттэн түөрт иккигэ Эҥсиэли хочото инники күөҥҥэ сылдьар Владимир Степанов хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Итиэннэ оттон кини Саха Республикатын культуратын туйгуна буолар. Нэрэ мүнүүтэ аҥара хаалан турар Александр Протопопов улахан маастар буоларын бары билэбит. Билигин эмиэ тугу эрэ бэлэмнии сылдьар курдук Владимир Степанов кэтэһэн бэлэм сылдьар. Дэрэ 13 секунда хаалан турдаҕына, дэрэ аны Владимир Степанов түһэтэлиэхчэ курдук буолла. Олох көмүскэнэн бара сылдьарын сөбүлээбэт. Хастаҕа дьип буолар Владимир Степанов. Дэрэ икки күндэ хаалла. Биир инньэ гынан свисток тыаһаата Владимир Степанов толору хапсыһыы түмүгүнэн икки нолга ахсаанынан кыайыны ситистэ уонна хамаанданан ахсааны үс түөккэ оҥордо. Ол эрэн Эҥсиэли хочотун хапсаҕадьыттара билигин даҕаны инники күөҥҥэ сылдьаллар. Дьэр Сэмэн Тимофеев кыһыл муннук, Евгений Дьячковскай көөх муннук киирсэн аҕыстылар. Хамаандаларыгар эмиэ наадалаах, олус наадалаах очколары биэрээрилэр. Сэмэн Тимофеев хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, республика икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Индияҕа ыытыллыбыт Азия континенын кыайыылааҕа, Манчаары Балай спартакиадатын быйылгы үрүҥ көмүс призера буолар. Итиннэ Евгений Дьячковскай Саха Республикатын спордун маастара бэйэтэ идэтинэн Следственнай комитет следственнай управлениетыгар үлэлиир. Оннуттан кини нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министерствотын түһүлгэтин икки төгүллээх призера буолар. Ис дьыала министерствотын түһүлгэтин чемпиона призера буолар. Оксе, дьэ да манна Евгений Дьячковскай Хэмэн Тимофеевы кутталлаах балаһынньаҕа тута сылдьар. Дьэ да манна олох Семен Тимофеев курдук. Опа! Семен Тимофеев! Республика икки төгүллээх чемпион, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Манчаары Баһылай быйылгы спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Сэмэн Тимофеев олус наадалаах кыайыыны ылан ахсааны тэҥнээтэ. Ахсаан төрт түөккэ. Дьэр биһигин ньимитигэр ытыктабыллаах 80 килэлээх ветераннар таҕыстылар. Күөх муннуктан тустар Вячеслав Стрекаловскай эдэр бэтэрээн буолар 1995 сыллаах төрүөх. Опа! Дьэ да, Федор Данилов ааттаах-суоллаах маастарын бары билэбит. Саха Республикатын хапсаҕайга маастара Азия континенын кыайыылааҕа Манчаары Баһылай уонна республика түһүлгэлэрин призера буолар. Итиэннэ Федор Данилов Хапсаҕай Федерациятын кубогын Үөһээ Бүлүү тоҕуста бастаабыт эбит буоллаҕына, улахан аҥарыгар кини өҥөтө эмиэ улахан. Вячеслав Стрекаловскай. Этэн аһарбытым курдук эдэр бэтэрээн буолар. Быйыл бэтэрээннэргэ кэлэр тахсыбыта уоннаттан бу бөҕөһү элбэхтэ республика турнирдарыгар оннуттан чемпионакка элбэхтэ көрөрбүт буолуо мантан ылата Эҥсиэли хочотун мээнэ киһи эдэргэ дылы 80 киилэҕэ представляйды кэлбэтэ буолуо. Федор Данилов оттон сылларын арыттарын этэр эбит буоллаххына Федор Данилов 83 сыллаах төрүөх. Сылларын, саастарын арыттара икки сыл буолар. Федор Даниловы хапсаҕайтан ураты туох идэтинэн билэбит эбит диир буоллаххытына оттон Үөһээ Бүлүү баһаарынай улууспатын этэрээтин эппиэттээх үлэһитэ буолар. Ахсаан түөттүөккэ 15 секунда хаалла хапсаһыы түмүктэнэрэ Федор Данилов биир нуулга баһыйа көһүйэ тутан иһэр. Дэрэ 5 секунда хаалла. Федор Данилов Дэрэ 3 секунда хаалбытыгар орто Федор Данилов сөпкө көмүскэнэн утарсааччытыттан хапсыһыттан захваттан куотан биэрдэ уонна хамаандатын инники биир очконнан таһааран ахсааны 5 төккө оҥордо спорт маастара Кубок хэтте төгүллээх хаһаайына Азия континенын чемпиона Федор Данилов. Дэрэ күндү көрөөччүлэр 90 киилэ ыйааһын. Бу бөҕөстөрөттөн көрсүбэтэх күрэхтэрэ диэн хуоҕа буолуо аһаҕастык этиэххэ. Кыһыл муннуктан хаҕа аатырбыт тустууга хапсаҕадьыта Былатын Саабынап республика абсолютная Итиннэ олус элбэх киэҥ нэлэмэн республикаҕа ыытыллар турнирга барытыгар кэриэтэ кыайбыт-хоппут бөҕөс буолар. Дэлэҕэ саха аатырбыт хапсаҕадьыта диэн ааттаабаттар. Эмиэ кубок Үөһээ Бүлүүгэ тоҕуста барбытыттан эмиэ улахан аҥарыгар кини кыттыгаһа уонна өҥөтө олус улахан. Итиннэ утарсааччыта көөх муннуктан Гаврил Слепцов. Гаврил Слепцов эмиэ республика чемпиона призера буолар. Эмиэ биир саха аатырбыт хапсаҕаччытын кэккэлэригэр Киирсэн баран сылдьар бөҕөс диэтэхпэ сыыспаппын. Көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хахайрын маастара. Бу бөҕөстөр иккиэннэрин туох холбуур диир буоллаххытына иккиэн Эҥсиэли хапсаҕайын абсолютнай чөмпүйүөннэрэ буолаллар. Дэрэ манна оттон 15 секунда хаалла. Былатын саабына биир нолга кыайан иһэр Гаврил Слепцов күүскэ түһэтэлиир. Дэрэ Гаврил Слепцов олус күүскэ ыгар-ыгар Былатын Хаабынап көмүскэнэр. Үс секунда хаалла. Опа! Дьэ икки күндэ хаалан турдаҕына Гаврил Слепцов утарсааччытын көбүөр таһыгар таһааран кэбистэ. Уонна Гаврил Слепцов олус наадалаах кэмҥэ кыайыыны ситиһэн ахсааны 5-5-кэ оҥордо. Дэрэ Гаврил Слепцов көҥүл тустууга Россия хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Көрөн кэбиһиҥ ахсаан хамаанданан 5-5-кэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, уолаттар алта, бэтэрээннэр биэс, ыйааһыннарыгар 11 ыйааһынынан киирсэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан хаҕа аатырбыт бөҕөһө, хаҕа аатырбыт бухатыыра Любомир Николаев уонна күөх муннуктан киирсэ таҕыста Саха Республикатын хапсаҕайга бочуоттаах маастара Александр Румин. Дьэ да, манна олох Этэргэ дылы, кытаанах киирсии буолар буолла. Манна саас арыта һин биир билэрэ буолуо, тоҕо диэтэргэ онтон Любомир Николаев 83 сыллаах эбит буоллаҕына, Александр Рубин 71 сыллаах төрүөх, 12 сыл арыттаахтар. Дьэ, Александр Румин Саха Республикатын 9 төгүллээх чөмпүйүөнэ, нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһар куттал суох буолтун хааччыйыы түһүлгэтин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, туох баар түһүлгэлэргэ эмиэ барытыгар Илин-кэлин түсүһэн кыайбатах күрэхтэһиитэ уоҕа буолуо Александр Олегович. Опа! Дьэ-да! Маны Александр Румин атахтаан охторорун көрбөтөхпүт ыраатта буолуо. Ол эрэн! Бу түһүлгэҕэ кини олус кылбардык атахтаан утарсааччытын охторон эрэллээх кыайыыны ситистэ уонна Эҥсиэли хочотун хамаандатыгар 6-5-кэ ахсааны оҥордо. Эҥсиэли хочотун хамаандата инники күөҥҥэ таҕыста. Дьэрэ, билигин эр дьоннор алта ыйааһыннара быһаарар буолла. Онуттан бары көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, онуттан кытаанах хабыр хапсыһыылары кэтэһиэххэйиҥ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, 11 ыйааһын түмүгүнэн уолаттар уонна ытыктабыллаах ветераннар киирсэн бүттүлэр. Ахсаан 6-5-кэ Эҥсиэли хочото Нам улууһа инники күөҥҥэ 6-5-кэ кыайан иһэр. Билигин оттон кыра ыйааһыннаах эр дьоннор таҕыстылар. 57 килэ ыйааһын кыһыл муннуктан Олимпий Васильев, көөх муннуктан Николай Захаров. Дэрэ свисток тыаһаатын кытта Олимпий Васильев утарсааччытын ыган хаҕалаата. Оттон Николай Захаров көбүөр тулатын олус үчүгэйдик чувствуйдуур буолуохтаах. Киниттэн этэн ааһарбытым курдук көҥүл тустууга школата улахан буолар. Онтон Олимпий Васильев аҥардастыы хапсаҕайдаан кыайан наада курдук буолан таҕыста. Опа, ити олус үчүгэйдик илии баайар, илиитин олуйар, тэбэн да көрөр. Ол Николай Захаров барытыгар лоп курдук бэлэм, бэлэм кэтээн турар курдук. Нэрэ 30 сөкүүндэ хаалла. Опа! О! Николай Захаров! Роман Дмитриев норуоттар иккардынааҕы түһүлгэ боруонса призера. Манчаары Баһылай быйылгы спартакиадатын боруонса призера, Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин чөмпүйүөнэ призера Николай Захаров хамаандатыгар олус наадалаах сэттис очукуону аҕалла. Ахсаан сэттэ биэскэ. Дэрэ 65 киилэ ыйааһын. Ньургун Терентьев, Айхан Парников. Дэрэ 10 сөкүүндэ хаалла. Ньургун Терентьев икки нулга ахсаанынан билиҥҥи туругунан утарсааччытын баһыйа көһүйэ тутан иһэр. Оо, манна оттон үһүс баалын инньэ ылла диэххэ наада. Ол эрэн бириэмэ түмүктэннэ. Икки нулга ахсаанынан хаачыстыбанан кыайан иһитистэ Ньургун Терентьев, Кубок төрт төгүллээх хаһаайына, республика чемпиона уонна боруонса призера. Инньэ гынан ахсааны 7-6 алтаҕа оҥордо. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, 75 киилэ ыйааһын. Эдэргэ дылы Королевскай ыйааһын диэн норуокка ааттыыллар. Иккиэн республика эдэрдэрин абсолютно чемпионнара буолаллар. Таманнатон Олимпий Васильев ситиһиилэрин кэпсээбиппэр бу Уйбаан Сергеев эмиэ кыбытыахпын баҕарабын. Тоҕо этэргин Уйбаан Сергеев республика уолаттарын Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Итиэннэ улахан дьонун республика чемпионатын эмиэ кыайыылааҕа уонна эдэрдэргэ республика бастыыр иһин түһүлгэтин эмиэ кыайыылааҕа буолар. Манчаары Баһылай уолаттарга спартакиадатын үрүҥ көмүс призера, Кубок төрт төгүллээх хаһаайына Ньургун Уйбаан Сергеев кыһыл муннук. Көөх муннуктан киирсэ дьарбаҕа билиҥҥи туругунан бу этэргэ ылла 2025 сыл туругунан Саха Республикатын биир лидерэ буолар Игорь Матвеев Манчаары Баһылай быйылгы спартакиадатын үрүҥ көмүс призера буолар, республика боруонса призера буолар. Иван Сергеев оттон норуокка Чамиза диэн ааттааччылар. Куйаар ситимигэр олус үчүгэйдик үҥкүү-битии дэттэн эмиэ көрдөрөөччү. Итиэннэттэн кини футболга даҕаны олус үчүгэйдик оонньуур бөҕөс дэгиттэр спортсмен буолар. Игорь Матвеев көҥүл тустуук уонна оттон бу кэнники кэмнэргэ хапсаайга эмиэ бэйэтин аатын күүскэ дорҕоонноохтук ааттата сылдьар. Оба! Дэрэ маннаттана Уйбаан Сергееви көбө үртэһигэр үктэнэн кэбистэ диэтилэр. Уонна свисток свисток биэрэн кэбистилэр. Уоннаттан маннаттан Айсен Колосов билигин челленджи илдьэ барда уонна манна хатылааһыны. 35, 34 күндэ хаалла, ахсаан уларыйбата, ахсаан 2 нулга. Игорь Матвеев баһыйа тутан иһэр. Бу инноту кутталлаах балаһыанньа буолан ылла, тонону ол диэбэккэ уолаттар умнан тураннар киирсэллэр билигин. Дэрэ, аны Игорь Иван Сергеев күскэ ыган эрэр, тустуутун көрдүүр. Игорь Матвеев күскэ көмүскэнэн эрэр. 13 секунда хаалла. Дэрэ, Уйбаан Сергеев тэбэн көрөр, киирэн көрөр. Дьэ да олох Игорь Матвеев олох захвакка даҕаны киирбэт. Дэрэ, уонна икки нулга ахсаанынан Игорь Матвеев Манчаары Баһылай быйылгы спартакиадатын үрүҥ көмүс призера, республика боруонса призера. Итиэннэ Саха Республикатын ыччаттарын эмиэ биир көҥҥэ, инники көҥҥэ дьаһдьар көҥүл тустуук Игорь Матвеев. Дэрэ 85 киилэ ыйааһын. Ахсаан хамаанданан киирсиигэ аҕыс алтаҕа Нам улууһа инники көҥҥэ сылдьар. Билигин оттон манна дьэ хас биирдии хапсыһыы быһаарыылаах буолан таҕыста. 85 киилэҕэ Тимур Николаев тахсан киирсэ сылдьар. Бэйэтэ оттон бары билэрбит курдук 75 киилэҕэ быйылгы Манчаары Баһылай спартакиадатын чөмпүйүөнэ, республика чөмпүйүөнэ буоллар уонна оттон былырыыҥҥы, былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн Саха Республикатын бастыҥ хапсаҕайдьыта буолбута. Аан дойду чөмпүйүөнэ, Хапсаҕай Федерациятын кубогын икки төгүллээх хаһаайына уонна былырыыҥҥы Федерация кубогын чэрчитинэн ыытыллыбыт Аар Дарханаатын былдьаһыы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Уонна оттон утарсааччыта Игорь Сапронеев. Бэйэтин кэмигэр оттон эмиэ сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта үрдүк ааты үгэ сылдьыбыт бөҕөс буолар. Онон икки араас сылларга сыл бастыҥ хапсаҕайдьыттарын үрдүк аатын сүкпүт бөҕөстөр киирсэллэр. Игорь Сапронеев көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Саха Республикатын 5 төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын норуоттарын спортивнай оонньууларын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай спартакиадатын кыайыылааҕа, нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин икки төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин ыйааһыныгар уонна абсолютнай чөмпүйүөнэ, Эҥсиэли хапсаҕайын икки төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ. Бу уолаттарыттан иккиэннэрин ааттарын-суолларын этэргэ дылы Төт мүөтэ толору тусталларын тухары кэпсиэххэ сөп. Ол эрэн оттон инник кылгастык кэпсиирэй буоллаххына итинник курдук буолар. Оба! Оба! Игорь Сафронеев! Уонна хайа да балаһыанньаҕа Эҥсиэли хочотун хамаандата Нам улууһа Үөһээ Бүлүү улууһа хапсаҕай уйатын аатырар тоҕус төгүллээх кубок хаһаайыннарын хайа да балаһыанньаҕа кыайаннар тохсус очкону аҕалла Игорь Сафронеев. Манчаары оонньууларын уонна республика чемпионатын кыайыылааҕа Саха Республикатын бастыҥ хапсаҕачыта. Күндү көрөөччүлэр, хамаанданан оттон түмүк бу 95 киилэ ыйааһын хаҕалыныытыгар номнуо биллэн таҕыста. Эҥсиэли хочотун хамаандата тохсус кыайыы очкотун ылла. Билигин оттон манна хаачыстыбаҕа үлэ барыахтаах. Салгыы билигин оттон биһиннибитигэр 95 килэ ыйааһыннаах уолаттарга эр дьоҥҥо киирсэ таҕыстылар Сергей Николаев кыһыл муннук уонна көөх муннуктан Сергей Сэмэнэп. Икки Сергей тахханнар дьэ билигин салгыы хаачыстыба хайдах буоларын быһаарсыахтара. Сергей Николаев университет аһаҕас түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Боотурдар оонньуулара саха дэгит күрэһин түһүлгэтин чөмпүйүөнэ уонна оттон анаан-минээн балык былдьаһыыта диэн көрүҥүн икки төгүллээх чөмпүйүөнэ буолар. Сергей Николаев дьэрэ билигин манна олох элбэх эдэргэ дылы ааттаах-суоллаах тустууга охторон соһуталаабыт түгэн элбэх. Сергей Николаев Манчаары Баһылай спартакиадатыгар путевка ылан быйыл киирсэ сылдьыбыта. Оннуттан онно даҕаны республика да чемпионатыгар олус кытаанах киирсиилэри көрдөртөөн элбэх ааттаах-суоллаах бөҕөстөрү охтортообута. Быһыыта-таһаата олус мааны, метр тоҕуһун үрдүктээх, оннуттан этэргэ дылы Гераклга майгынныыр кэриэтэ быһыылаах таһаалаах. Сергей Сэмэнэп оттон этэргэ дылы ыйааһына барытын кэрийбит бөҕөс буолар. Хэтте уонтан хаҕалаан диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Билигин номнуо оттон 95 свыше да таххан киирсэ сылдьыбыта. 15 секунда хаалла. Сергей Николаев оттон билигин төһө даҕаны хамаанданан сабарыйтаран иһэр буоллар, кинилэр оттон билигин хин биир хаачыстыбаҕа үлэлиэхтэрин наада. Дэрэ хапсыһыы түмүктэннэ. Ахсаан 1-0-га Сергей Семенов Россия хаһыырын маастара кыайыыны иһитистэ уонна оттон онус кыайыы очукуотун Сергей Семенов аҕалла. Дьэ да, Эҥсиэли хочотун хамаандатын эҕэрдэлээн биэрэхэйиҥ. Дьэрэ 16 ыйааһын кэнниттэн ахсаан 16-ҕа Нам улууһа инники күөҥҥэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, убайбыт Александр Васильевич Көрдүгэн этэрин курдук хайа баҕар күрэхтэһии ыарахан ыйааһыннаах уолаттарынан аатырар диэн. Манна оттон дьэ сахаҕа икки үчүгэй уолаттар таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Харысхан Баппаҕай, күөх муннуктан Эдуард Максимов. Былырыын Хунтаарга ыытыллыбыт республика чемпионатын Аар Дарханын атын финала хатыланар. Уонна оттон айдааннаах, куйдааннаах, ыһыылаах-хаһыылаах финал түмүгэр Эдуард Максимов абсолютнай чемпион буолбута. Оксө! Дьэ да, уонна оттон аҕыйах нэдиэлэ анараа өттүгэр Үөһээ Бүлүүгэ Көстөкүүн Уйбаанабыс Мандаров түһүлгэтигэр эмиэ уолаттар көссөн турардаахтар. Оннуттан Эдуард Максимов ыйааһыныгар чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Харысхан Баппаҕай иккис, Никита Хапронов үһүс буолбуттара. Онтон Никита Хапронов Аар Дархан аатын ылбыта. Көстөкүүн Иванович Мандаров аһаҕас түһүлгэтигэр. Дэрэ хапсыһыы түмүктэнэрэ. Биир мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Төһө даҕаны оттон Эдуард Максимов биир нулга ахсаанынан кыайан истэр Харысхан Баппаҕай күүскэ түһэтэлиир. Ол Эдуард Максимов олох территориальнай преимуществотын биэриэн баҕарбат. Түһүлгэ ортотун эмиэ ылан баран сылдьар. Окса! Опа! Эдуард Максимов! Биир нулга буолан турдаҕына, көбүөр таһыгар тахсыы түгэнигэр умса тардан кыайыыны иһитистэ Эдуард Максимов, республика эдэрдэрин уонна улахан дьонун абсолютнай чөмпүйүөнэ уонна ахсааны 11 алтаҕа оҥордо. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Кыһыл муннуктан Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата уонна Көөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандалара киирсэллэр. Бу хапсыһыы эмиэ тоно икки улуус киирсиитигэр быһаарыылаах буолуоҕа. Тоҕо этэргэ оттон бөлөхтөн маҥнайгынан эбэтэр иккиһинэн тахсар иһин классификационнай очко аахсыыта буолуоҕа. Дэрэтиордон сөкүүндэ хаалан турдаҕына уолаттар маҥнайгы ыйааһыннара биэһин киилэҕиттэн элбэххэ бу оҕолор арыт олус элбэх суолталаах киирсиилэр буолаллар. Уолаттар киирсиилэрэ тоҕо этэргэттэн темпа оҥороллор. Хамаанда түмүгүн темпатын Власий Афанасьев хүрбэ хэттэ күннэ хаалан турдаҕына биир баалын ылла уонна тон ахсааны тэҥнээтэ. Бүтэһик баал ылбытынан билиҥҥи туругунан Мэҥэ Хаҥалас тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Власий Афанасьев хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Опа! Леонид Иванов ол шөдүк тэбэн көрдө олорон тохтоһо. 13 секунда хаалла. Опа, дьэ да Леонид Иванов. Опа! Бырахсыы буолла уонна оттон манна түһүлгэ арбитра Егор Аммосов көх кыайда диэтэ. Маннаттан тутатына кыһыл муннуктан челлендж кэлэн түстэ. Билигин оттон бу челленджи көрөллөрүгэр оттон взнос төлөнөр. Ол кэнниттэн взнос төлөммүтүн кэнниттэн билигин оттон хайа тустуук эрдэ түспүтүн хатылааһыҥҥа көрөн бараннар кыайыылааҕы быһаарыахтара. Түһүлгэ үрүҥ удьуйаларын хамыыһыйата быһаарыытынан Көөх муннуктан тустубут Власий Афанасьев хапсыһыыны кыайда уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатыгар биэһин килэлээх уолаттар хапсыһыыларын түмүгүнэн маҥнайгы кыайыы очукуотун аҕалла. Ахсаан уопсайынан 1-0-га. Салгыы айанатан барабыт биэһин биэһин бэс киилэ ыйааһын. Хаҥалас улууһуттан Кыһыл муннуктан Дьулус Капитонов киирсэр, Көөх муннуктан Константин Харитонов. Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Дэрэ Дьулус Капитонов, Константин Харитонов хапсыһыылара халҕанар. 1-0-га Константин Харитонов билиҥҥи туругунан хапсыһыыга чорбохтоох сылдьар. Опа! Дьулус Капитонов атахтыыр, онно сиска көстө. Дьэ манна бырахсыы буолар дуу, көбүөр таһыгар тахсыы буолар дуу? Оо, ксэ! Көбүөр таһыгар тахсыы буолла. Ахсаан тэҥнэстэ биир-бииргэ. Ол эрэн Дьулус Капитонов бүтэһик баалы ылбытынан хапсыһыыга билиҥҥи туругунан инники күөҥҥэ сылдьар. Опа! Константин Харитонов! Ол үчүгэйдик сүнньүтүн быдьаан баран киһитин көбүөрү тайаннарда уонна оттон Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас хамаандаларын уолаттарын бастакы икки ыйааһын кэнниттэн ахсаан 2-0-га оҥордо. Дэрэ салгыы 62 килэ ыйааһын Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Кирилл Адамов, Көөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатыттан Эрчим Жирков киирсэллэр. Эрчим Жирков былырыыҥҥы Федерация Кубогын үрүҥ көмүс призера. Кирилл Адамов республика уолаттарын призера буолар. Күстээх Ылдьын түһүлгэтин боруонса призера. Дьэрэ, лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Эрчим Жирков биир нуулга ахсаанынан кыайан иһэр. Опа! Эрчим Жирков атахтаабытын утарсааччыта туора көрсөн контратака оҥорон деда манна Кирилл Адамов олус кылбар хамсаныыны көрдөрдө. Томана Эрчим Жирков кыайан иһэрин ыксаан хаалла диэхпин наада уонна оттон ону Кирилл Адамов олох мүччү туппата уонна Хаҥалас хапсаҕадьыттарыгар бастакы кыайа очкотун аҕалан ахсааны 1-2-гэ оҥордо. Дэрэ алгыы бардыбыт 70 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Мичил Соловьев, Көөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас хапсаҕадьыта Аскалон Дмитриев киирсэллэр. Дэрэ 70 киилэ ыйааһын. Да-да. Опа! Мичил Соловьев олус үчүгэйдик атахха көрдөрөн кэбистэ. Рустам Десяткин бэйэтэ отбрасывание диэн албаһын оҥорбутун өйдөөбөккө да хаалла уонна ахсаан төрт уолаттар ыйааһыннарын кэнниттэн 2-2-гэ. Дэрэ кыһыл муннуктан Дмитрий Родионов, Хаҥалас, күөх муннуктан Аскалон Дмитриев, Мэ Хаҥалас киирсэллэр. Аскалон Дмитриев 80 киилэ ыйааһыннаахтарга Манчаары Баһылай спартакиадатын уолаттарга үрүҥ көмүс призера буолар. Уонна бэт бырахсыылаах, кылбар бырахсыылаах уол буолан биэрээччи. Манна оттон көрөн-истэн иһиэхпит, уолаттар хапсыһыылара хаҕаламмыта сүрбэ күннэрэ буолла. Дэрэ Дмитрий Родионов, Аскалон Дмитриев киирсиилэрэ халҕанар. 1-0-га Дмитрий Родионов хапсыһыыны кыайан иһэр. Опа! Аскалон Дмитриев! Олус үөдүк умсатарта. Уонна отон эрэллээх кыайыыны ситистэ. Манчаары Баһылай спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Аскалон Дмитриев. Хамаанда көссүүтүн ахсаана 3-2-гэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа инники. Дьэ эрэ ыарахан ыйааһыннаах уолаттар таҕыстылар. Уолаттар алта ыйааһыннарыттан алтыс ыйааһын. Кыһыл муннуктан Роман Дьөгүөрэп, Хаҥалас улууһа, күөх муннуктан Артур Слепцов, Мэҥэ Хаҥалас улууһа киирсэллэр. Тустуук буолар. Опа! Оксе! Да-да, хапсаҕай халбас харата. Оллус үчүгэй хапсаҕай хатыламмат хамсаныытын оҥорон кыайыыны ситистэ. Көөх муннуктан тустубут Манчаары Баһылай маҥан атын көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Артур Слепцов Манчаары Баһылай спартакиадатын боруонса призера. Ахсааны уолаттар хапсыһыыларын түмүгүнэн 4-2-гэ оҥордо. Дэрэ ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыылара хаҕаланар. Кыһыл муннуктан хаха атырбыт хапсаҕадьыта Илья Тимофеев, күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан 60 киилэҕэ Сергей Хастаев. Дьэ-да, Илья Тимофеевы билбэт спортсмен даҕаны, тустууну сэҥээрээччи даҕаны суоҕа буолуо диэн саныыбын. Тоҕо этэргэттэн Илья Тимофеев хапсаҕайга Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Бэйэтэ Хаҥалас улууһун баһаарынай сулууспа этэрээтин эппиэттээх үлэһитэ. Билигин Сергей Хастаев киирсэр 2018 сыллааҕы Хапсаҕай Федерациятын кубогын Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кыттыылааҕа. Дьэ, оттон манна Илья Тимофеев. Опа! Дьэ да, Илья Тимофеев бээтин кэннин оҥордо. Ол үчүгэйдик ити илииттэн улуйан баран икки атаҕа бэтэрээ буолаатын кытта олорус гына түһэн баран төбөтүнэн үнтү көтөн кэбиһэр идэлээх. Хапсаҕай хапсаҕайга саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Илья Тимофеев кыайыыны ситистэ уонна ахсааны үс түөккэ оҥордо. Мэҥэ Хаҥалас инники. Дьэрэ халгыы барабыт 70 киилэ ыйааһын ытыктабыллаах ветераннар Көөх муннуктан хапсаҕайга Саха Республикатын успуордун маастара, көҥүл тустууга норуоттар икки арнаакылаастаах маастара Александр Птицын уонна Кыһыл муннуктан көҥүл тустууга Россия спордун маастара Виталий Гурьев киирсэллэр. Опа! Ити олус үчүгэйдик сүнньүгэ охсон баран, хаҥас илиитинэн атахха ыстаннаран баран илиитин захватын холбоон ньылба тардан кэбиһээччи. Ол эрэн ардар Опа! Ити барда! Александр Птицын! Норуоттар икки арнааглаастаах спорт маастара, Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона, призера, кубок хаһаайына призера Александр Птицын хамаандатыгар бэһис очкону аҕалла, ахсаан 5-3-кэ. Дэрэ 80 киилэ ыйааһыҥҥа кыһыл муннуктан хаха атырбыт тустууга Прокопий Петров уонна күөх муннуктан ааспыт Владимир Андросов түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Иннокентий Андреевич Халдеев, Роман Иванович Степандин түһүлгэлэрин призера Юрий Ксенофонтов киирсэллэр. Көҥүл тустууга Россия Кубогын хаһаайына Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх призера Оксе! Оксе, манна оттон охтордум дии диэн көрдүүр. Ол эрэн оттон манна Түһүлгэ арбитра Андрей Щербак свистоктан кэбистэ, инньэ гынан бал Прокопий Петровка. Ахсаан билиҥҥи туругунан 2-0-га. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ төрдөн 2 сөкүүндэ хаалан турдаҕына. 2-0-га Юрий Ксенофонтов кыайан иһэр. Окса Прокопий ол үчүгэйдик киирэн көрдө. Ол эрэн туох да суох. Дьэрэ, манна бырахсыы буолар буолаары гынна. Бырахсыы буолар буолла дуу, хайдах дуу? Юрий Ксенофонтов олус үчүгэй захвакка сылдьар. Опа! Прокопий Петров! Олус кылбар быраҕыыны оҥордо. Эдэргэ ылла көҥүл тустууга инньэ түөттэн биэскэ ыллыбаалы биэриэххэ сөп. Түөртэ бэтэр биэһи уонна оттон Российскай Федерация чемпионатын 2002 үрбэккэ сыллааҕы чемпиона Саха Республикатын икки төгүллээх абсолютная Прокопий Петров кыайыыны ситистэ. Дэрэ, салгыы барабыт. Хамаанданан ахсаан билиҥҥи туругунан 5 төккэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын туһугар. Кыһыл муннуктан Ньургун Уаров киирсэр. Хаха, дэгит спортсмена етахпа сыыспаппын, тоҕо этаха кини мас тардыһыыга республика чемпиона буолар. Итиэннэ хапсаҕайга эмиэ олус элбэх түһүлгэлэргэ соргулаахтык тустаталаан кыайбыт-хоппут бөҕөс буолар. Ньургун Уваров мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионатын ветераннарга кыайыылааҕа. Уонна хапсаҕайга Саха, Саха Республикатын спордун маастара. Опа, дьэ да. Ньургун Уваров олус кылбардык киирэн көрдө, ол эрэн Ион Тимофеев онно бэлэм буолла. Оксаня да олох мантан көрдөхө кус кытаанахтар олох икки өттүттэн. Хапсыы түмүктэнэрэ 38 секунда хаалла. Оппа! Туора охсон көрдө. Маны токутталаах балаһыанньа суһаан ылла эрээри түргэн үлүгэрдик ааһа оҕуста. О! Ньургун Уваров! Хапсаҕайга Саха Республикатын мас тардыһыыга Саха Республикатын уонна Российскай Федерация спордун маастара Ньургун Уваров эрэллээх кыайыыны иһитиһэн ахсааны тэҥнээтэ. Ахсаан икки улуус күөн көрсүүлэригэр 5-5-кэ. Тоҕуһун киирэн аһарык түөрүйэһиннээх ытыктабыллаах ветераннар таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Ыстаппаан Хабырылыйап, Амма аттааҕа Хаҥалас хапсаҕадьыта, Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын бэйс төгүллээх призера, Манчаары Баһылай спартакиадатын призера, 25 сыллааҕы хапсаҕайга федерация кубогын абсолютнай чемпиона Николай Михайлович Давыдов, Никита Көстөкүүнэбис доктора Бычырдаан түһүлгэлэрин абсолютнай чемпиона. Утарсааччыта Ыстапаан Богдоев, Саха Республикатын спордун маастара Роман Иванович Сапандин түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Кубок хаһаайына призера буолар. Саха Республикатын чемпионатын призера. Таксист того. Дьэрэ, таблоҕа 10 сөкүүндэ хаалла. Икки Степаннар киирсиилэригэр Степан Хабырылыйа биир баал чорбохтоох сылдьар. Степан Магдоев олох тугу даҕаны оҥорбото бу хапсыһыыга уоннаттан биир нуулга ахсаанынан Саха Республикатын бэс төгүллээх призера, Манчаары Баһылай спартакиадатын призера, Хапсаҕай былырыыҥҥы федерациятын кубогын абсолютнай чемпиона Ыстаппаан Хабырылыйап кыайыыны ситистэ уоннаттан оҕолор уонна бэтэрээннэр хапсыһыыларын түмүгүнэн ахсааны алта биэскэ оҥордо уонна Хаҥалаһы инники күөҥҥэ таһаарда Ыстаппаан Хабырылыйап. Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас киирсиилэригэр эр дьоннор уопсайынан быһаарар буоллулар диэххэ наада. Дьэрэ, 57 киилэ ыйааһыҥҥа киирсэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктар Дьулус Юмшанов, Хоту Хоһууна, билигин оттон Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгин күндү көмүс күтүөтэ. Улахан Ааҥҥа оттон дьаһалтаҕа исписэлииһинэн үлэлиир Дьулус Юмшанов Томпоҕо ыытыллыбыт Федерация Кубогын хаһаайына буолар. Республика эдэрдэрин Григорий Попов түһүлгэтин призера Окс! Ол үчүгэйдик атахтаан көрдөрөөрү Алексей Копылов бэлэм буолан биэрдэ. Алексей Копылов ситиһиилэрин кэпсиир эбит буоллахха, Россия, Европа аан дойду уолаттарын чемпиона буолар. Опа! Эрэллээх кыайыны ситистэ көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Россия, Европа аан дойду чемпиона Алексей Копылов. Уонна салгыы Хамаандалар ахсааннарын алта-алтаҕа оҥордо. Дьэрэ, төрт мүнүүтэлээх хабыр хапсыһыыга киирсэ таҕыстылар 65 килэ ыйааһыннаах эр дьоннор кыһыл муннуктан Родион Васильев. Горнайга ыытыллыбыт Манчаары Баһылай хүрбэ биир спартакиадатын уолаттарга чөмпүйүөнэ, республика хүрбэ үс сыллааҕы эдэрдэрин чөмпүйүөнэ, быйылгы Иннокентий Андреевич Халдеев субу саалаҕа ыытыллыбыт түһүлгэтин боруонса призера, Бырааттыы аҕабыһыннар түһүлгэтин боруонса призера Россия эдэрдэрин сумоҕа чемпионатын боруонса призера. Көөх муннуктан эдэркээн бөҕөс киисэ таҕыста Никита Калачиков. Никита Калачиков республика уолаттарын кыайыылааҕа Саха арена түһүлгэтин кыайыылааҕа буолар уолаттарга итиэннэ Азия оҕолоро спортивнай оонньуу республикаттан кыттыылааҕа буолар. Дэрэ 15 секунда хаалан турдаҕына Никита Калашиков ыгаталаан эрэр, Родион Васильев күүскэ көмүскэнэр. Опа! Перевод оҥорон мадахтаан көрдө тохтоһуох. 8 секунда хаалла. Дэрэ Никита олохо кытаанах волевой характерын көрдөрөн эрэр. Оксе! Ону ол диэбэккэ Родион Васильев оттон номнуо опыттаах тустууктар кэккэлэригэр үктэнэн эрэр уонна ахсааны сэттэ алтаҕа оҥорор чиэскэ тигистэ Родион Васильев Манчаары уолаттарын Манчаары уолаттарын чемпион республика дэрдэрин кыайыылааҕа Родион Васильев. Дэрэ күндү көрөөччүлэр 75 килэ ыйааһын. Ханатан аһарабын ахсаан сэттэ алтаҕа Хаҥалас улууһа инники таҕыста. Бу уолаттарыттан бу хаас үһүс нүөмэрдээх Валерий Петрович Керемясов аатынан оҕо спортивнай оскуолатын саалатыгар ыытыллыбыт Саха араадьыйатын 95 сылыгар аналлаах үбүлүөйдээх аһаҕас түһүлгэтин абсолютнай чемпионатын финала хатыланар. Маннаттан кыһыл муннуктан Дмитрий Эспек республика призера, Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин призера. Оннотон олус элбэх республикатааҕы турнирдарга эмиэ элин-кэлин түсүһэн мэдээллэри кэтэтэлээбит бөҕөс спорт маастара Дмитрий Эспек уонна Көөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Роман Дмитриев норуоттар икки түһүлгэтин үрүҥ көмүһэ уонна быйылгы Дмитрий Петрович Коркин норуоттар икки түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Россия Кубогын быйылгы түһүлгэтин боруонса призера Владислав Кривошапкин киирсэллэр. Нэрэ 12 күннэ хаалла. Нэрэ Оксе! Дмитрий Эспек! Хаҥалас улууһа! Дьэ да, Хаҥалас улууһун баарны улуус бэдэрээтин эппиэттээх үлэһитэ, Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, республика призера бырааттыы аҕа түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ Дмитрий Эспек. Бу аас Саха араадьыйатын түһүлгэтигэр Аар Дархаҥҥа кыттарбыт кыттарыытын реванштаан кыайыыны ситистэ уонна Хаҥаласка олус наадалаах ахсыс очукуону аҕалла. Дэр салгыы 85 килэ ыйааһын бөҕөстөрө киирсэллэр. Кыһыл муннуктан Егор Попов Хаҥалас уонна күөх муннуктан Николай Сивцев Мэ Хаҥалас. Дьэ да, оломманна хапсыһыы уһуур уһуур чинчитэ суох быһылаах. Түргэн оҥостук уоттар баһарсаллара буолуо диэппин кытта. Николай Сивцев олус үчүгэйдик хонноҕонно тоолуйан баран ити Хаамтаран иһэр атаҕын тоһуйан, охторон түһэрэн кыайыыны иһитистэ. Көҥүл тустууга Россия спордун маастара Тарскай Николай Тарскай республика чемпионатын төрт төгүллээх призера, Манчаары Баһылай спартакиадатын призера Хаҥалас Хапсаҕайа уонна республика чемпионаттарын призера Николай Сивцев эрэллээх кыайыыны иһитистэ. Ахсаан аҕыс сэттэҕэ. Дэрэ 95 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Петр Тимофеев Петр Тимофеев хапсаҕа, Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин призера Чебоксарыга ыытыллыбыт аан дойду төрүт көрүҥнэрин фестивалын призера буолар. Василий Кириллин көҥүл тустууга Россия уонна көҥүл Россия сумоҕа маастара бу түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыга сумоҕа Российскай Федерация спордун маастарын туоһулуур дастабырыанньаны тутта. Баһылай Кириллин хапсаҕай федерациятын Кубогын хаһаайына призера республика чемпионатын призера буолар Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин икки төгүллээх призера. Петр Тимофеевтан билигин команда представителлэрэ уонна бииргэ киирсэ сылдьар уолаттара кыайыыны эрэ ирдииллэр. Кини кыайыыны ситистэҕинэ манна оттон хайа да балаһыанньаҕа Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит командата кыайыылаах тахсыаҕа. Ханатана Опа! Василий Кириллин! Икки тустуу маастара Баһылай Кириллин, республика призера, Сумоҕа Россия чемпионатын боруонса призера эрэллээх кыайыыны ситиһэн командатын ахсаанын аҕыс аҕыска оҥордо уонна оттон билигин точка туруорууга ыарахан ыйааһыннаах уолаттар тахсаллар. Дьэ ыарахан ыйааһын. Кыһыл муннуктан Даниил Иванов, Күөх муннуктан Никита Хабаров. Маннаттан Хаҥалас кыайда даҕаны бөлөх явнай лидерэ буолар. Онтон Мэҥэ Хаҥалас кыайдаҕына дьэ манна атын хапсыһыылары кэтэһии-манаһыы уонна классификационнай очко аахсыыта буолар. Дьэ хапсыһыы түмүктэн эрэ Тёрдон, опа, Тёрдон 5 секунда хаалла. Даниил Иванов кииттэлээн көрөр, ол эрэн Муома хайатын хамсатарга уустук соҕус быһыылаах. Түһүлгэ арбитрынан Андрей Щербак үлэлиир. Опа! Дьэрэ Никита Хабаров сүнньү быдьаата. Опа! Никита Хабаров! Көҥүл тустууга Россия хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Манчаары Баһылай спартакиадатын боруонса призера. Быйылгы Россия Кубогын боруонса призера Дмитрий Петрович Коркин норуоттар иккардынааҕы турнир үрүҥ көмүһэ Никита Хабаров кыайыыны ситистэ уонна ахсааны 9-8-ка оҥордо. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, Б көбүөргэ. Кыһыл муннуктан Уус Алдан улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата, Күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын бэһин килэлээх уолаттара тахсан киирсэллэр. Маннаттан Кыһыл муннуктан Кэскил Васильев киирсэр, Күөх муннуктан, онтон Кыһыл муннуктан Николай Алексеев киирсэллэр. Дэрэ хапсыһыы түмүктэнэрэ 30 сөкүүндэ хаалан турдаҕына ахсаан 2 нулга Николай Алексеев билигин даҕаны балаһыанньаны Опа! Хайда эрэ манна олох атахтаабытын хааллара сыста биир балаһыанньаҕа Николай Алексеев олус спокойнай, Кэскил Васильев түһэтэлии сатыыр. Ол эрэн онтон пока туох да табыллыбат курдук. 10 сөкүүндэ хаалла. Ахсаан 2 нулга Коля Алексеев туһатыгар Уус Алдан. Опа! Лучший киирии буолла. Ол эрэн! Коля Алексеев Уус Алдан дьиэтигэр-уотугар маннатан биир дойдулаахтарын дохсун тастыһыгар эрэллээх кыайыыны этиһэн Уус Алдан улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын инники күҥҥэ таһаарда. Ахсаан 1-0-га. Дэрэ күндү көрөөччүлэр 5-5 киилэ ыйааһын. Ол эбэтэр иккис. Уолаттар ыйааһыннара тахсан киирсэллэр. Кыһыл муннуктан Марат Жирков, Уус Алдан, күөх муннуктан Ян Сергеев Үөһээ Бүлүү киирсэллэр. Окса Марат Жирков көбүөр таһыгар опа! Ян Сергеев көбүөр таһыгар ыгыллан таххан иһэн олус үчүгэйдик умса тардан, мунан хаалбакка хаҕылаабытын тиһэҕэр тириэрдэн хамаандатыгар олус наадалаах очкону аҕалла уонна ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Үөһээ Бүлүү уонна Уус Алдан хамаандаларын көрсүүлэригэр. Ян Сергеев эһигиннигитигэр уонна уол салгы хасыҥы күҥҥэ бэлэмнэнэ барда. Дэрэ салгы 6-12 кило ыйааһын уолаттар үһүс ыйааһыннара Кыһыл муннуктан Иван Голиков, Уус Алдан, Күөх муннуктан Кэскил Федоров, Үөһээ Бүлүү. Дэрэ хапсыһыы түмүктэнэрэ төрдөн 5 секунда хаалла. Ахсаан уларыйа илик 1-0-га. Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Кэскил Федоров туһатыгар. Үүрбэ 5 секунда хаалла. Опа! Кэскил Федоров Үөһээ Бүлүү улууһа. Уоннатон хамаандатын инники күҥҥэ таһаарда. Ахсаан 2-1-гэ Үөһээ Бүлүү Чорбохтоох бара турда. Дэрэ 70 киилэ ыйааһын Эрсан Готовцев Уус Алдан, Мирко Брощев Үөһээ Бүлүү. Уолаттар үс мүнүүтэлээх хабыр хапсыһыылара хаҕаланна. Мирко Брощев кубок икки төгүллээх хаһаайына, республика уолаттарын призера буолар. Эрсан Готовцев көҥүл тустууга Мындаабатааҕы спортивнай оскуола иитиллээччитэ. Оннуттан эмиэ уолаттарга республика таһымнаах турнирдарга чемпион, призер буолаталаабыт бөҕөс буолар. Дэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Опа! Оксе! Эрсан Готовцев! Ахсааны икки киэҥ оҥордо уонна оттон республика уолаттарын, ыччаттарын кыайылаан-хотуулааҕын олус кылбардык быраҕан кыайыны эдистэ. Эрсан Готовцев эҕэрдэлээн биэрэхэйин хамаанданан ахсаан 2-2-гэ. Дэрэ Эрчим Чириков уонна Ибрагим Гадоев киирсэллэр. Хамаанданан сирэй көрсүү ахсаана 2-2-гэ. Ибрагим Гадоев ото тетан аһарбытым курдук. Опа! Ибрагим Гадоев диэппин кытта Эрчим Чириков олус үчүгэйдик атаха көрдөрөмө устатардан кэбистэ. Онтон уолаттар биэс ыйааһыннарын кэнниттэн ахсааны 3-2-гэ оҥордо. Эрчим Чириков күөх муннук. Кыһыл муннуктан Айдын Бозиков Уус Алдан, күөх муннуктан Байдам Барахов Үөһээ Бүлүү. Байдам Барахов бу түһүлгэ оттон хайда эрэ көрдөхпө хотторуу хомолтотун билэ илик бөҕөс буолар. Опа! Олус үөдүк атахтыыр. Бу да ырыыга олус үөдүк атахтаата. Уонна тилэҕин хостооммоон тэбэн түһэрэн кыайыны ситиһэн хамаандатын өссө төгүл инники күөҥҥэ таһаарда. Уолаттар алта ыйааһыннарын кэнниттэн ахсаан 4-2-гэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, уолаттар алта ыйааһыннара түмүктэннэ, этэн аһарбытым курдук, ахсаан 4-2-гэ уонна оттон дьэ билигин ытыктабыллаах ветераннарбыт 5 ыйааһыннара хаалла. 60 киилэ ыйааһын. Опа! Өр-өтөр буолбакка, 13 сөкүүндэ иһигэр эрэллээх кыайыыны этистэ Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын культуратын туйгуна, республика икки төгүллээх чемпиона Манчаары түһүлгэтин кыайыылааҕа Владимир Степанов. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, 70 киилэ ыйааһын. Кыһыл муннуктан Николай Олесов, Россия кэһэрин спордун маастара, күөх муннуктан саха аатырбыт хапсаҕадьыта Сэмэн Тимофеев киирсэллэр. Бу бөлөххө номнуоттан бөлөҕүттэн бастакынан ким тахсарын быһаардыбыт. Эҥсиэли хочото Нам улууһа бастакынан таҕыста, онтон ким иккиһинэн тахсарын бу икки улуус сүүмэрдэмэ хамаандата былдьаһаллар. Оба! Оксе! Семен Тимофеев бээтин киэнин оҥордо. Ычатан аһарбытым курдук ити ити приемҥа олус элбэх киһини түбэһиннэрбит буолуохтаах. Республика икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера, Азия континенын кыайыылааҕа Манчаары үрүҥ көмүһэ Сэмэн Тимофеев эрэллээх кыайыыны ситистэ. Ахсаан 6-2-гэ. Кытаанах тэтимнээх хапсыһыы аҕаланна. Федор Данилов оттон улахан маастар буоларын бары бэри-бэркэ билэбит. Азия континенын кыайыылааҕа буолар республика чемпиона, призера, федерация кубогын сэттэ төгүллээх хаһаайына. Итиэннэ Бучугурас Бычырдаан, Баһылай Румянцев, Быыбар Бакалыров түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ Федор Данилов уонна Евгений Новиков. Евгений Новиков этэргэ дылы бэтэрээннэр кэккэлэригэр улаханнык кистэтэлиилик бөҕөс буолар. Мантан иннэ оттон өссө көрөтөлүүрбүт буолуо. Эдэр бэтэрээн буолар. Федор Данилов олох хүннүн олус күүскэ нагрузкалаата быһылаах. Дьэ хапсыһыы түмүктэннэ. Биир нуулга ахсаанынан хэрэтиннэн, баалынан кыайыны ситистэ. Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, Кубок сэттэ төгүллээх хаһаайына, Бучугурас Бычырдаан түһүлгэтин чемпиона, республика чемпиона призера Федор Данилов ахсаан 7-2-гэ Үөһээ Бүлүү туһатыгар. Дэрэ тоҕуһун килэлээх бэтэрээннэр. Кыһыл муннуктан Гаврил Ушницкай, Уус Алдан күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Балатын Саабынап. Гаврил Ушницкай республика призера буолар, Владимир Андросов түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Геннадий Попов түһүлгэтин призера. Онон Балатын Дьөгүөрэбит Саабынап аргуй наллаан син биир оттон бочуоттаах маастарга үлэлии сылдьар буолуохтаах. Ахсаан биир нуулга Былатын Саабына. Опа! Былатын Дьөгүөрэбис Саабынап хайдахтаах курдук кылбар хамсанан оҥорон киһитин охторон кыайыны иһитистэй. Уонуттан Былатын Дьөгүөрэбис Саабынап аҕаатырбыт хапсаҕа көҥүл тустууга Россия маастара хамаандатыгар олус наадалаах ахсыс очкону аҕалан ахсааны 8-2-гэ оҥордо. Дьэрэ, ыарахан ыйааһыннаах, ытыктабыллаах ветераннарбыт Киирсэ таҕыстылар. Ахсаан 8-2-гэ 10 ыйааһын түмүгүнэн. Кыһыл муннуктан Оксө! Давид Винокуров киирсэ сылдьар күөх муннуктан Саха дэгит спортсмена Саха Республикатын мас тардыһыытыгар, атах оонньуутугар уонна хапсаҕайга спордун маастара Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа, тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа, Бүлүү Боотур түһүлгэтин кыайыылааҕа Любомир Николаев кыайыыны ситистэ. Уонна ахсааны 9-2-гэ оҥорон, хайа да балаһыанньаҕа Үөһээ Бүлүү бөлөҕөр иккис буолар буолла. Дьэ эрэ, күндү көрөөччүлэр, саалаҕа сэргэхсийии диэххэ наада, тоҕо этэргин оттон бу сылга, 25 сыллаахха, икки хапсаҕайга хаам улахан түһүлгэлэр чөмпүйүөннэрэ тахсан киирсэллэр. Кыһыл муннуктан Уйбаан Степанов, Үрбэккис, Манчаары Баһылай оонньууларын Тааттатааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Опа! Лааһыны көрдүлэр. Олимпий Васильев көбүөр таһыгар тахсыбатах диэн буолла. 30 мүнүүтэни уолаттар кэннилэригэр хааллардылар. Ахсаан 0-0-га билигин оттон арбитр активнаһа көрүөҕэ. Биир мүнүүтэ түмүгүнэн. Оба! Иван Степанов ол шөдүк атахтаата. Оксе! Олимпий Васильев! Дьэ да, тиһэҕэр дылы тустуу диэн инньэ этэллэр, күндү доҕоттор. Олимпий Васильев кыайыыны ситистэ, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, быйылгы республика чемпионатын кыайыылааҕа. Уоннотон ахсааны 12-гэ оҥордо. 12 ыйааһын түмүгүнэн. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, саала сэргэхсийиинэн туолла диэххэ наада. 65 киилэ ыйааһын. Билиҥҥи туругунан оттон дьэ, Хахаҕа үчүгэй уолаттар киистэ таҕыстылар диэхпин баҕарабын. Тоҕо этэргин кыһыл муннуктан Ариан Түөтүрин, дьиэлээх уоттаах хаһаайын, көҥүл тустууга Россия уонна Белоруссия Республикатын норуоттар икки арнаа кылаастаах маастара киирсэр. Аан дойду Норвегияҕа түһүлгэтин боруонсата уонна Европа Словакияҕа ыытыллыбыт чемпионатын боруонса призера. Ариан Тютрин көҥүл тустууга Российскай Федерация чемпионатын үс төгүллээх боруонса призера 14, 16, 18 сыллардааҕы. 19 сыллааҕы Дьокуускай куоракка Триумф спорт уораҕайыгар ыытыллыбыт аан дойду кубогын Россия хамаандатыттан хаһаайына. 2013 сыллаахха Ариан Тютрин, Виктор Степанов, Степан Саркомов буоланнар Россия молодежкатыгар миэстэлэһэннэр Европа континенныгар баран кыттыбыттара. Оннуттан Ариан Тютрин боруонса медалин дьэгэлбитэ Сахатын сиригэр. Итиэннэ Ариан Тютрин этэн аһарбытым курдук, Петр Алексеев республика чемпионатын 6-12 киилэҕэ төрдөн биир киһиттэн үрүҥ көмүс призера буола сылдьыбыта. Оттон улахан тустуук Ариан Түүтрин уонна оттон хапсаҕайга даҕаны улахан ситиһиилэрдээх бөҕөс буолар. Дэрэ Ариан Түүтрин билиҥҥи туругунан хапсыһыы түмүктэнэрэ икки аҥаар мүнүүтэ баарына Хапсыһыыны кыайан иһэр күөх муннуктан, онтон Ариан Түтринтэн эдэркээн бөҕөс Ньургун Терентьев көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хаарыан маастара Оксе дьэрэ маннаттан кутталлаах балаһыанньа суоһаата Опа! Кыайан иһитистэ Ньургун Терентьев! Хапсаҕай федерациятын кубогын төрт төгүллээх хаһаайына. Манчаары Баһылай спартакиадатын уолаттарга өрүн көмүс призера кыайыны этистэ уонна ахсааны 11-2-гэ оҥордо. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, 75 киилэ ыйааһын. Дьэрэ, Александр Иванов Уус Алдан, Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү киирсиилэрэ номнуо 30 сөкүүндэ кэннибитигэр хаала оҕуста. Уолаттар киирдэ киирээт оттон сытыы хамсаныыларын көрдөртөөн бардылар. Александр Иванов норуоттар икки арнааҕы Роман Дмитриев түһүлгэтин кыайыылааҕа Николай Тарскай түһүлгэтин призера буолар. Итиэннэ Александр Иванов Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин медалин толору кавалера. Опа! Иван Сергеев Александр Иванов атахтаата. Уонна утарсааччытын кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Дьэрэ-дьэрэ-дьэрэ, манна салгыы көрүөххэйиҥ. Иван Сергеев оттон манна баҕас мүччү туппата буолуо дии саныыбын. Опа! Инньэ гынан кыайыыны иһитистэ. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын абсолютная Манчаары Баһылай спартакиадатын уолаттарга үрүҥ көмүһэ, уолаттарга ыччаттарга улахан дьоҥҥо республика кыайыылааҕа Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү уонна ахсааны 12-2-гэ оҥордо. Дэрэ, кыһыл муннуктан Айсен Иванов, Уус Алдан, күөх муннуктан Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Дьэ, оттон манна баарыан, барылаһан хапсыһыыларга сыыһа информация баран хаалбыта. Айсен Сэмэнэп туһунан манна үлэлиир диэммин сыыһа кэпсээбитим. Кини буоллар оттон манна Уус Алдан диэн кини ийэтин дойдута буолар, онно манна Кэптэнигэ спортивнай оскуоланы үөрэнэн бүтэрэн, кини оттон диплома Уус Алдан киэнэ буолан оттон манна Уус Алдан чиэһин көмүскүү сылдьар. Бэйэтэ оттон атын араас улахан таһымнаах күрэстэргэ барытыгар Өлөөн Өлөөн чиэһин көмүскүүр буоллаҕына, билигин манна кини Уус Алдан улууһугар ийэтин төрөөбүт-үөскээбит улууһун чиэһин көмүскүүр. Онтон Тимур Николаевы бары бэркэ билэҕит. Тимур Николаев көҥүл тустууга Россия хаарин спордун маастара, Республика Николай Тарскай түһүлгэтин үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Монголия Open норуоттар икки атынааҕы турнир медалин толору кавалера, Манчаары Баһылай спартакиадатын чөмпүйүөнэ, республика икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн бастакы нүөмэрдээх хапсаҕаччыта. Дара. Оксе! Тимур Николаев! Олус үчүгэйдик умсатардыыны көрдөрдө уонна оттон ахсааны олох ыраатыннарда. 13 13 13 очкону аҕалла Тимур Николаев ахсаан 13 иккигэ. Дэрэ 95 киле ыйааһын. Анатан аһарабын хамаанданан киирсии ахсаана 13 иккигэ Үөһээ Бүлүү хамаандатын туһатыгар. Манна оттон билигин 95 киилэ уонна 95 киилэни аһары үктүүр ыйааһыннаах уолаттар хайаһар эбиттэрий? Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата боруонса медали былдьаһыаҕа. Анараа бөлөххө, А бөлөххө Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата финалга тахсан олорор. Онтон иккиһинэн Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата таҕыста быһыылаах. Оттон манна иһин биир оттон очко ахсыыта тиһэҕэр дылы барыаҕа. Оттон официальнай информацияны иһин биир отто көрүөхпүт, истиэхпит. Биһи оттон манна бэйэбит ааҕан көрдүбүт, олор онтон көрөн истэн иһиэхпит. Дьэрэ, манна оттон биһиги Сергей Николаев уонна Айсен Копырин хапсыһыыларыгар киирэбит. Дьэрэ, манна систэһии буолла. Дэрэ Сергей Николаев 35 сөкүндэ хаалан турдаҕа. Өгөн иһэр Айсен Копырины. Айсен Копырин күүскэ бэлэм бэлэм турар олох көмүскэниигэ дьэрэ-дьэрэ 25 сөкүндэ хаалла. Манна тыҥааһын син биир баар курдук. Личнэй көрсүһүүлэргэ, сирэй көрсүһүүлэргэ Дэрэ 10 сөкүндэ хаалла. Бокса дэрэ уонна Айсен Копырин кытаанах хапсыһыы түмүгэр кыайыны ситистэ уонна оттон хамаандатыгар олус наадалаах үһүс очкону аҕалла. Дэрэ күндү көрөөччүлэр Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүү улууһун хапсыһыыларыгар быһаарыылаах оттон бүтэһик хапсыһыы диэххэ наада. Таманна дьиҥинэн хайа да кыайыы улахан оруолу оонньообот эрээри, оттон бүтэһин биир хаачыстыба, очко хаачыстыбатыгар эрэ оонньуон сөп оруолу. Евгений Алексеев аха аатырбыт хапсаҕайдьыта кыһыл муннук уонна көөх муннуктан көҥүл тустууга Россия спордун маастара Харысхан Баппаҕай киирсэллэр. Оттон баай опыт уонна эрчимнээх эдэр саас диэн манна уонча сыл аҕа буолуо Евгений Алексеев утарсааччытыттан. Евгений Алексеев үс тустуу маастара, республика үс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, алта төгүллээх ыйааһыныгар чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай спартакиадатын кыайыылааҕа, призера, Хаҥалас уонна Эҥсиэли хапсаҕайдарын абсолютнай чөмпүйүөнэ уонна Иннокентий Андреевич Халдеев республикатааҕы түһүлгэтин аҕыс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ. Ол ахсыс төгүлүн абсолютнайы быйыл буолбута. Да-да, Евгений Петрович Алексеев, Уус Алдан улууһун спорт управлениетын салайааччыта, үс тустуу маастара, үс төгүллээх республика абсолютнай чөмпүйүөнэ. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ уоннаттан ахсаан 13 түөккэ Үөһээ Бүлүү хамаандата кыайыыны ситистэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, Хотой спортивнай канал сурутааччылара маҥнайгы күммүт тыҥааһыннаах хапсыһыылара түмүктэннилэр. Ол курдук Хассын финалга тахсаннар күөн көрсүөхтэрэ, чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыахтара Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандата уонна Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһа, итиэннэ боруонса медали былдьаһыахтара Хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһа уонна Эркээни хочото Хаҥалас улууһа. Оннуттан барҕа махталбытын бэйэбит хамаандабыт аатыттан уонна эһиги күндү көрөөччүлэр ааккытыттан тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Колми хааччахтаах эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ техника, сельхозтехниканан киллэриинэн дьарыктанар тэрилтэ буолар. Бары бэркэ диэн билэргит буолуо. Уонна оттон булчут шоп булка алка аналлаах маҕаһыын тэрилтэтигэр эмиэ истиҥ ис сүрэхпититтэн тахсар барҕа махталбытын биллэрэбит. Хассыҥҥы финальнай хапсыһыылары биһини кытта бииргэ көрөргүтүн умнумаан, көрсүөхпүт. Уонна оттон сал... Эникиллэрэрий. Сара. Раз, два, три. Уонна никтен тураммыт сарсыҥҥы финальнай хапсыһыылары уонна боруонса медаллары былдьаһыыларын эрэнэ кэтэһэ күүтэбит. Уонна сарсын бары бииргэ финаллары көрүөхпүт. Оны дем биталар.